Riria kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho murigari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 omwancho murigari bwa Nsoko TV igetasengi Ensoko TV ibwatira senge nchao kokoretara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwase county ya Kisii triane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin y'Ensoko TV oburuso bomugusi Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu
Majito murigeria bwita Senigen Soko TV mambia bono ekero kwa igwirerio giriago nande kwa manyirenga emambea yaikire ni gukumanyanga chinga kichiri chugo chakia kumyokia endoto yago chaikire chinga kimune chiga okwigwa erio giriane Diana Ndemo asigita Senigen Soko TV umorobirio ensoko bwakire na bukumanyanga ne chinga kichiri ogochaka kumyokia emirobiri yago yeri tuko ikiagire emirobiri yago ritko nere gochikirania endoto yago yobugima igonga kwa igene sumorobirio ensoko bwakire mambia bono tunya tusanga sunya tukumanyanya nabe gotogoteba utambekero kwa igwirerio geri na lichinga kichiri kwana ebirengero byago nabe geririo gidiago lyabari kwekana asigita Senigen Soko TV machito murielia otonyara sinsemo chiria cha Facebook bune Soko TV YouTube bune Soko TV tunyara toko semania tunyara toko tebania nabe gochinga kichinde kwanyara kwemanya na aliagendera toko kolekana imiensi ya Kenya na aliagendera toko kolekana wikira boniga nabe go na aliali akonekanire kure county ya Kisii county ya Mira nabe gochia bisito uno murielia oitobeta Senigen Soko TV kwariga bene gocha somorobirio ensoko bwakire tonyare tosanganaye Pia kigimo mwancho murigereri rero ne kitalikinyo mutinyi 11 mwaka bw'ikiri 2025 aigane Soko TV mwancho murigereri buna Diana atebire kerali tukulia kirilia sasa mukenire ni gogo chake mirobiri yago na gatogo tebi mwancho murigereri nya kwabukira bono mambi koigwete ncharo manyenga egento kitakere go asenda yago nigo gwenete gukirigia mwancho murigereri nya kwabukira bono mambi kwanyorire turakana gendo iri gurukunga turakana nonyene enyumba yago bono gwenete kumanyanga nabo gwenete kogenda ogenda kwerigeria elio nyarako bagokoranga kwa nyarako bago gwikira nibiri biganirio mwancho murigeri na namona buna twagotebiria semambia bono nigo tuchiko chako murubiria senchira yobwikiranu na namona tunyarako batukorangiri tosoega igatokorera isaga umanyete no gochaso bwamo ritunyarako batugubwaterana na kunyarako batokojoranga tuanyarako batukwagacha ubundi bwito togenda bosio na asenchira yobwikiranu togotebinga ekeralire litukulia tichi kabere nigo bwenete bono kwebolinga igoro ni lioro liare lakini liare tiga kebekeri gitanyarikanete na nembale manyete muri se bitanda bino muigwete bweto gusabiranga nyasago konya senchira ya bwanko nyarako bagokonyoro bugwenia nubwo tumuchando gorengeretie tigo nyarako bagogwikirana na asenchira yo litu elietalia nyasaye linyarako bali koimukiriri gugoro Diana ekogera eiki bono rende yaikiri litukulia kabere ekirori tukuria kabere no mutinyi no yo November inyuri bona abantu mbaligeretie suku okwa no mutinyi kwa yinyora ne kitariki ekero mutinyi uyu kitariki ni kitariki ni litukuria rero nekero tugukwanira mutinyi uyu amangena gokorekana ari tikana chakira na matemu kuru asti skuru aho litukurigona na chagitibene chinga kistote banga write it down yeri kense enchira ya beno manchito murigera kurasoro ngore turagusine county ya Nyamira wikira bonigando cha matembu yagenderete nabego chiskuru nchiga sene kwegasa aboro kiwambaga sene kwegasa kwene kyabuna engere yabo nguchire kunyara kewe ikirana nekyo tukwanira mutinyo kumanyanga esuku yisire goika nekere suku yaikire January ya soire fisi actually tigante benga esuku kuneli tukotosigete sana na ntoko bantu lichengira ekogera nali umobori ibuletwe na namono nalitugosieka egetabu kyo mwaka uyu tuigure egetabu kyo mwaka muya ko twachakire mapemo mutinyi 11 ekogera uyu 12 igobwa tamangana mangi ne chinga kichigo ke na roje school no nyabana bagendera tamatemwe kirichi abanyane twatumirwe gende guru kwe fee structure ya January bono rende mweso tuyo abana isiko bare no tagetuba goki no tagetugure bitabu no tete kurigereria bakogenda go senior secondary school junior secondary school ebiyonsi ngo ikirana bire ntota tete ko beke birengereria semambia bono kili kili twako inyoringa ki ekerogo soko na gukura rende kwenyoranga no bwate bichuchu gukurira kirengo kigukura engo kingiya konyorekera yanyore no numuosi uriyo yarutire saria ekubiragiri na intulende twatebiria abantu bamintonga tubasakuria ebweka bagateburachi uria ebweka bwebe kera kwebire igorende kwanyoranga Diana ibintu birubiganire gokorekana mbira korekana na maine wanchu murigereri nabo kogenda gutubwatia so mtandao Facebook kokogenda galia Soko TV nyara ko bagoto follow SSM ya Facebook
ogenda sesemo ya YouTube onyara koba go subscribe na roto bwati ora senchiro wikirano na namono nabo kogenda se namba yo studio yidayana go kwasige kakirege ke onyara koba go tutumira SMS yao na namono tutumire naro ujumbe asensemeli ya WhatsApp na boigo nabo tutumire clip kingo tatebia soberete semambia bono tonyara koba tokoranga kitoko genda bosio na senchiro wikirano mwanchumuri litonyara koba tokonyoranga twarusi litukeliria weneire na kende gilikuwa ria siri ikolia buna bugotomanyira kinende Diana na majiko yuga gukwana nga Tanzania kiki kialingi ya Tanzania kwa tutaraso mbeo na yugo na gukwana Tanzania Mwanjito mugiria maine na kwa na Tanzania na nde yanginyoria igona araire nitukurigora kana rwetega iga nabona ari kwiburia nga narura mangana manka okorekana sense ya Sudan anga chananda sense ito ya Kenya okurubikana kwa rabere ko okorekana Mwanjito murigeria abantu basiria magmabo buna abantu bagusiria sense ya Sudan na ninga cha sense ya Tanzania karabuna abantu basiria magmabo abantu bange bagotebanga babolire wikira boniga abantu bange mbagwate chingoma ingenyora nara sense ito ya Kenya bune bintu byabiri bigokorekana Mwanjito murigeria nandika muno kunyoranga na wenu nse ya Kenya omwaka getiga 2007 ekero Suluhu Hassan abete swoni ni goseko tiani wali tukurigoro niga tiani tugwe abana nchi babutambe batayo yarete private ceremony nse ya Kenya igento bunikingia korekane tu mwaka 2007 intuni komina ibere cia magaroba cia renge kiro ciense ya maya magaroba lakini nde egentekemo kilito tebanga kiregi akorekanete kurweri tugasike gitabwe kitogateba tukabeke silichiko ngakyo muraibwe nsabwenete gutianiwa na nene mono ngakiabwenete kwa go burai na barumba akorete ekora bara imbaikira ntebe cinse na rocho muraibwe nse ya Zambia no alingi ase cinse mecho na rocho mokonyo bumurai kurwa sense ya Kenya muske Professor Kithure Kindiki negati ya bara imbaikira nte asomo yego yokorekante ase ense ya Tanzania Samia Suluhu wana onigale litukulia kabire uno murai bwense asentundende ya kabire nonyeli ntangani ya lenke ngaganyole tumuyu wetera asogosira wa John Pombe Magufuli lakini bono nere oirulibaga nandekora aba Tanzania gakuchikora ense ekera ebugate obututukanu obonge lakini nende twegenete nga gonyare kanere na nena monege ntutoka batugukwanira gabuge kogera abamate baitombale ese cinsechu nabakonyora kurwa se family kwanyoro nde nare naroro kala bagakanga genda baringe Tanzania go kiguchwelie banyaraka bagakorake banyora banyorire gento bareta abande babororo borende ande gento twaligerere tikero kinkelinga aba Tanzania ego bagateba nga abantu bakoru cinse cisiko no bakoira bakoreta bakogosererio murembe kera bono kurigeria nchire kamineyu negasienga ngusana na nane mono naigwete bagateba nga monogerio manene bwa banyanyimbo kwana bateba nga mutanzania ndi bwensi orato ko begeto muntu tali bwense yu asenka yae na nyoro muchando mate kubekugwa ni minute no naso gwa kanerenti igotoro chinga ense itera bwenera abantu barali babugate biasara abantu babugate ubugima bwa bororo abana babagosomoro konyora kurukunga Rashid Mumanyi Mukaya ono turuchi mechanda ya beiroro kini twegenete nga ndibwensi gakorobo murembora gosereliwe se abande ngena magesabire ukora ruororo so ese ino geko babu yali nabo kuira no chikorese bituma bya kwa bigete yentugende na kumeti sana ene wiki ya kane kura Bobo Njagi na uyo baba bako sirasinjire gututukana sense media Uganda ukiraboni gara bondo chini aruchi amati cyabongwe soke kire basabira abakonyi besokire ekiombege kwigero bwene bwa manyabantu boyigo Mwanjito muri ya twarorire besokira barabu banyare bakolente nchire yo bokonyi kolende wikiraboni gati baratoka wana kwiburia maburio nga serikali yetu yensi ya Kenya abaraye baganiri gote n'urugongo rwa Afrika ninki batari gwesokera nabaro barakwanira namaburi to kweboria nje na Diana Mwanjito murigereria Diana gaboka na maya na maburi maneno Mwanjito murigereria murobiri nensoko bwakire na namona buna tuagatebiria semambia bono ni gati bintu bitogedete kurigereria na kora ngaki kunyarekana na namone ntotogotebigenda sumtandao gabo nyariko bago gutufolo nabo igo nyariko bago kubugurie link ino naye nabo ko yira search group chiria utagete eliogeli nyariko bali go ikirana asabantu baminto na namono to nyariko batokogenda bosi namba ito
studio Diana Nereliye Manjito mulgeria gotaito sange kerengerero kya gotaito tu amakwani gocha seta sengeti yan Soko TV mambi abono matembo igona cha kiwasinchira bene ritskuri goro lero ni ritskuri ya kabira gotacha kurase county yetu ya Kisii county ya Nyamira na ndosia somo gusiali toko tebanga nechinga kishinde toko magani ya mayana bego chiskuru chonsi minse ya Kenya kuri na bagotuma ujumbe ya gusorwa koroga sina mbaito studio 078 mara kabere 6 mara gatano na trineri namba yo moiro 0788666663 nere namba yetu studio na bega sumtanda ito Facebook na otunyora live mnen Soko TV onyarako kutumekirengero kyago gago na bego orwa karwago na bega sumtanda ito YouTube na otu live mnen Soko TV chigagishito TV bego kerora siense bonchi manchito mulieria na boko nyara ko to subscribe ye channel ya YouTube tonyara togos kamutwe na bego Facebook na bego to follow go ikagaira sensemo ya Instagram na bego TikTok botamengo korokia tulemero video tubne go kolekana sigita sengeito na bego to follow tonyara togos kamutwe kyagaro tayo na intunto kunyara togos kamutwe mine mwanchu muligili Clement Obado gagotaba watching from Jordan in Israel country tuko pamoja hadi tamati mbiya mono Edwin Machabe kurwa eskimu ya Chebngombe agotaba bonsaligo begi agotaba muturumesi nonde imeyumurobelio akoganelia abachinga kichingia agotaba Super Susan Mirambo Zaplono saligo begi Helen Nyabuke Lydia Nyabuke naboigo ndo chegaiga agotaba Joshua Nsongo Diva Yeskimu Fred Nyandie Kamosioma Kebason Busire Joshua Mbuya Tirimba Gertrude wise Sabure naboigo agotaba Enko ye Rangombe na Sugu Caleb Isaya Muyuaya Ukinyi na abantu bonsi bachebungombe asenseme ya mutrumesi ligoma yake mu mwancho muligereri Barnabas kibasoko rwa doa Katari pamoja n'umusolibwe susu akonyara kabaga gukwania abakobwatia asemambi ya bono yabatabanga Salomo Nyoni Joshua Mbuya Tirimba Natasha Mkiute Sheila Kemunto Douglas Ongao Douglas Ogega Hilary Musioma Victor Sabosi Magoto Honorable Victor Umundo Miyenda na Isaac Umweno Omoza permanent wakire bya kurwa aigaba badogo Nairobi akurunga David Mugaka Jeria kirubo agoteba bwakire bya nashukuru Mungu kurwa ngumbu chinsemo chairman Mabaharin Kingdom agoteba Baharin Kingdom goika en Soko TV mbiya mono Nairobi na Bible Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na my husband Ben na bana bane Mazdiga na Macdotak na Brighton na bana ba Mintobonsi pamoja no musolibwe suna Natasha Mcute na mashabiki wote batwale emambingi yambiya mono mwancho muligeli negatia chirichi nyareka bachiko soa gaiga na mono ndo chechiko soa chiko na koiruka ni ndo chegaiga umusolibwe soa taben Soko bwa kirekirandi Dennis aka umusolibwe su koruchinse mochana kuru City Salams Clubs goika agoteba chuba seito niko ndani mbuya mono Margaret Arasa agoteba good morning mbuya mono ase ujumbe yago nindo je Barnabas kebaso na boygo mwanchu muligeli ngote bingasema mbiya bono na bokwenda gutubwatia aso mtanda olio Facebook ogenda seseme ya YouTube onyara ko bago gutotomera ekerengera likiage sema mbiya bono zonyara ko batokoranga tuachire bosio na namono mutu agotebiri litukolia lero ne litukolia juma ine Tuesday tichikabire na ndamono tugonyara ko batokoranga ngikiligo chako mutinyo chakire nemirobili y'umutinyo ekera ya chakire nabogonyara ko bagokoranga ngikiliyo ranyara ko bakora onchumuligeli ekera litukolia chiriya ligo cha nama yaye gabwe nete ko ba ayukwa gachana namono yugo sikyobugi mabwao na koboira sekerengo kende kobwali ese kwalenge onye kwalenge lituko igoro kwaragerete go ikaranstege teni rero go bwene tonyore kirugo na kyabakelie kuru kwa Estuli gose legeteni kirogo ngere tuale ko teba ekigukyo kwege ekenindo namaite kenindo nabonda kemanye lakini isego kerora lingo kunyurusi na gikaransirite onya kwalierete chiyo yo egepira gia chips rero gotake ironyo horaga sani ge plastic yuli eroro egerendo nyaraka bagusuka inere nchire litogoteba tukwagacha nase mambi yabono mwanchu muligereri kogwetaga bwa soro bago kwani oyo minoko matenge Soko bwakire na era nabago kwerenge Soko bwakire tonyara ko batoko genda busio ndigo boni gatogenda teko kolinte gorunga ko #murubili Soko bwakire asensemelia Facebook onyara ko bago tubwatia namba ito yo studio nigere 0788666663 nabo konyara ko bago tuma ujumbe yago ochia senambe idayana anyara ko bakako esoma ndoche asinamba ito studio manchito molieria ndoche omusoribe sueke yekiran Dennis atebanga no waro meyo morobirio una abutambe en Soko neyemo
nabaigo manjito moligeria ase nambe yaitu ya studio asomtandao WhatsApp na rondo chira tumete ujumbe yae nabaigo Evans kurwa embakasi ta mateba tesha ntasha taritesha na oteba no ali miyomorobirio bako mwerio nabaigo Lawrence yakongina oteba ngano atubwate timi yomorobirio ensoko bwakire mbaka omwerio nabaigo Belly Beni oteba ensoko bwakire nkwaneri Innocent Onyango kwani lakini kwani nanchi akuruku Belly Ben biyore mwana mintombi ya mono asama kwani ina yanchire nanchi na gotebrion soko bwakire asoko nyara kabago gonkwani mambi ya bono nabaigo Evans makori agotebanga no ari me umurobirio ensoko bwakire manjito magera bwogana utuma ujumbe yagasi namba iti studio tonyare tugusanga tonyare tukumanya kiga kimwe kigana ndero gitkuria rero na mangi tugwatasigita singe ito kolentera sinchi ya bene tonyare tugusanga naye amuhu kasomtanda lyo tu Facebook not live nabaigo asense media YouTube not live na boigo butambe bagucha bambolinga ngai mugutoka ase county ya Kisii ni county ya Nyamira batebye nigoto naretie orogongo rwa Gusii na bono nigoto nareti gwetera asogotoka alia pang TV yago ko scan boya onyareka bagotonyora ase chinsemo chia pang onyore chibicha chinkeno no kwelio girigi ya barali babugate elio girigi yo mwanchu muligeli na namono tunyareka batogotebania emegano ya itobu na Bagusii na namono kera tuatebania emegano ya itobu tunyareka batoko igore bitabu na kulika emegano ya itobu ya kera tuatebani bitokulika agoteba nga ase kigambero kia inyangau imbolite konyora boenoro na into tagoteba igese ncho turaba Gusii ntokogenda muntu ndanyareka bagateba umugano ito aigen soko no togoteba umugano ito nyikubwa tumuchando uyo ragotegerera twarabeli tokora no nimigano ito ngora babo Steve Mbunde bagokora guchaga iga kwanyora bakwanire gento gete kwanyora na anda abantu bakurwa bokonyo bichia sumugano uyu ndige nteki kengoki sana ikiyagora konyora umuntu abo atuburwaire una naro yo mumugaka ulio bwate miaka 52 aburoire bwa kansa akabaka gokonyo manchito muligeria nabego ntwaro mworo kiwa naro ronere nabaka gokonywa akabaga kwendese skuru naro na ainyorite umuntu mukonyete no yokuriyobo governor se county Nyamira honorable Kimoni kagitonye tindeba nabo igona arore no nabantu bakocha bariranga mbabwatiro kirakini abarayibaito besoke naro babokonye igongo mwanjito muligeria kubwate ekero kyawose okuborie kwawo cha segeta sengitu Ensoko TV nabo gusangana ntwe tubwata basaki baito kurwa se county ya Kisii county Nyamira bakunyara bawikira nasi nsemicho banyara bagusangana igonga tobo akwena nekerengerero kyago nabo igotokotebe kinagita senambe yamoyo kwanchira kwena na ekerengero kyago nabegerio giria uri abari kwigwekana manchu muligereri ntagete tutaragenda mutimo ko Diana asobwa ngo uligereri nga nkikiriyo gatotebye selingana limwe muri litukolia lerana na mono tunyare ko batokoranga twachire busio nane na mono ninyegene tenga asemambi yabono nigo togo gatebye manchu muligereri okogenda ase namba ito ya studio 0788666663 unyare ko bago tutumire kerengero kyago nabona twateba asemambi yabono manchu muligereri nigo tokoligereria bali banyara kwa bagoswaso murubeli twanyara kwa batoko batambwa gose togotebanga nyarebe gwa soire na nemono twanyara kwa batokora twachire bosio na koranga twanyara kwa batoko agachali tukolia gweneire asenchire liyo boikiranu mbuna twagotebia elingi yaito nigere sensemeyo ya Facebook na nabo kunyara kwa bago ko yebwati muigo gwa bakinami igagoteba kurwa chinsemo chenyango so niga kurukumwigo boba kinami na mama watoto Faith Silvio Nyancha pamoja na wapi Victor Omondo Lydia Nyaboke enengo yobokima boigago boli Salom Onyoni Amos Kamuri Esther nara igakurukanga Esther Kerry Mukoti Onyangaresi Toto la Kisii umusolibwege susu na boigo amayakubolinga Oscar Pogo Sodium Chloride Benson Opio Benson Makori Modesta Makori Etachiri Yemesa Omosae Juma Simekanyanga na boigo Masai mwenyewe Fred Omusio Malinet Wobiero Domi Mugire Masi Weekend na Umimaya na boigo akorukunga kirubo pande na Elvis Sheila Kemuto Bluetooth Senior kurwa marani bo chini nkorocho mwanchu muligerli na namona bona nagatebiri Padre Meo na korolire Innocent na Diana bwakire oyo mumanyi na nondeme ya Nairobi Kasarani tiga inda tura umwanchonezi pora mumanyi
o yule chinse muchanyo nchona ringa abana amukogoti McLean naboigo mumanyi imuganelie okubwena kwa bwango na intutu akoganelie okubwena kwa bwango Pastor Lamek mumanyi, Faith mumanyi na Craig Kerubo mumanyi, umwalimu Boniface mumanyi, Glory mumanyi, Joy mumanyi amona abachokoro bonsi p asenchire bwekano togenda takubwate na ndindoche boniga oyo kurukungu musori w'uswa gateba ensoko neyemo na intu amaina na botogo tebinga ensoko neye masemambia bono tunyaraka batoko genda busyo ngana limwa mutogenda umutima majito muriria tutaragenda umutima ko totiba utambuka katotibya ngari ngara limwa mukuru asigeta senige tugen Soko TV ndiririe ngara limwa muri rero Innocent batebanga endo teriko ali bage ngondi koyorokia unekurwa ndumo yaye endo teriko ya ngondi ribaga yokoyorokia unekurwa kuruma kwa gose endo yaye ndumo yaye endumo okay. Nere yokuruma okay uya kegima mwancho muligereri nimanyete John Tez nabwa tendo agatebanya lirigwete ngo tugande Lion era ndebiga tugete kale tigatogenda tukoirana tujare ko batugukwanira igoro yende iwe kale ko tebigunga tekwegeri gune ngondi ngakie kuruma Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso w'omuguse. Mwanjito mulgeria ne chinga chinu to ko ire ya masemo tonya to kumanyali agendete kwene kiwo kura chingongo awe miniskuensi ya Kenya ngomana se county to ya Kisini county ya Miragonga tuskare kuline chinga chinu ndota ito kumanye hali agendete kwene kiwa chinga kitogo cha kabene kura se county ya Kisii asama temwa amanene AKCSC achagite benelit kurigoro gorwa asensemo chanya libali masabo mwanjito mulgeria ni gama temwa yabetika kuigorwa chinsa 12 chamambia chinga kyabarayibanya wikira sinsemecho naboigo aborkia batebetenge serikali ya county ya Kisii naboigo kiombe kinge begetemero biryo yugo chikwene kyabona matemwa ingo kurwale senchi yabene naboigo boibibon bonsi butariko kolekana asenchra yabene mwanjito mulgeria oroboti rwabetere kwariganirwa no musakito Sophie tetraranyora eri tunyare tukwemanya Aseri tukoria rero nigo amatemwa amanene AKCSC anyara guchaka bene ase chinsemo ao ime yense ya Kenya asensemo nyari bari masaba nigo amatemwa yo anyara koigorerwa ase chiabis chinene che sub county nyari bari masaba echo chigotoka ime ya Masimba. For the KCSC, welcome to container. Welcome to the container. It's 1 month of the container. And I just want to wish that we also adhere to the rules and regulations that have been put in place. I'm praying for good health for the center managers and a seamless. Nigo abo bisabeti semi baikirana aroro na konyara kuganiria aboro kigwa amaya ekero kigaba guchaka amatemu goika chinga kibarakore. The last thing is for all the centers. Please let us have a checklist on what we are supposed to do before the exam starts, in the course of the exams, and after the exams. And go by that checklist. We would not wish to have a situation where you tell us that you have a shortfall of papers once you have distributed question papers to the learners. So you should know what you are supposed to do before you open the papers, know what you are supposed to do in the course of the exercise, and after the exercise. Aseri tukoria rero nigo bari kunyara guchaka n'umurimo w'egesongo naboigo umurimo o chemistry abo bisabo nigo banyara kwene kyabuna oburendi nigo butingirie bosyo bw'amatemu ayo. Administration of the KCSE exams. Now for the beginners today, please, if there are any issues to do with the supervisors and the invigilators, please just call me on time so that we are able to be prompt to attend to any concern. So when you go there, ensure before you begin, brief your supervisors on what their role and also their in. Shape of the plan, let us see this strong. So follow the guidelines as given by the Kenya National Solution Council. For the senior school principals, so next name should be going to senior school principals, not secondary school, is of CBC.
we are starting exams today. Of course, we started last week with the technical and the group 5. I know some people are coming for the first time, so we want to wish you well. We wish you well. Let us abo asebanyara goteba buna onde bonsi oratokeneri mocho riobongainereria nigo arache kwimukirigwa egetambukiro egetindi mono. The issue of the phone, also brief them where the phones are supposed to be. I have to tell you what is right. For KCSE, kazi imeanza, si ndio? Karibuni na kazi imeanza. Kifanye vile linatakiwa kufanyiwa. With all those remarks, I wish you well. Follow the guidelines. We have been briefed, so let's follow guidelines given by the National Examination Council and we don't have any problem. So in case of any challenge, let's consult. Right from the sub-county, all of us here, NEC officers are here, headquarters, so we have the whole center, so we have been guided how to do it so that we do the right thing. Otherwise, in the morning... Ngoripoteria egetesenie kiga Yensoko Koroiga asetiobisi chesemche sub county ya Nyaribari Masabe chichirime ya Masimba county ya Kisii inchenkoro kwa Sophie Bia mono Sophie asorbotiruo na ne mono togoso ase county Nyamira wetani abana chiribwe 20 noyomo chimisano nemo na 11 nigo baikaransta matemwa yo ase county yo asabana bali balenga senseme elia yeskuru ya Sironga banyartako babako bora ase chingakete banyarko bakoira nigo na bono iganigo baikaransta matemu uteneli we county yo mo commissioner Mbui ni ganyarko bagateba matemwa yini gachakiwa ase nchirabwikirano na nemono asaganiri abana abu amaya na ekere county yo ndete koranga chisemingo kinachire ulikito Vrida senior reporter nikabwate orobotri kubwati tuko na candidates 21,611 wakiwemo wasichana 10,832 na pia wale vijana wa kiume ni 10,779. Amatemwa manene a KCSE ni gaciarirwa bene imense ya Kenya. Ime county ya Nyamira ni gomorobiri obwoko bwatuka amatemwa yo oragwana bo bisabe chisemi na boigomo county commissioner ase aborokigwa chiribu emerongebere nemo chimisana nemo na 10 noyomo baba goikaransera amatemwa yo okwana ni gobaenekia okweroberia boikeranu bosio bwa matemwa yo maiga yalia kepsea koera buya ilisha vizuri na hadi kufikia sasa fair inaendelea vizuri, hatujapata changamoto yoyote, na leo ndio tumeanza kikamilifu mambo ya kidato cha 4 ambapo leo ndio wanaanza zile yale masomo ama mitihani ya masomo ambayo kwa wingi yanachukuliwa na shule zote. Niseme tu ni shule zote zinafanya mitihani kwa siku ya leo. Tuo ni 195 ikiwemo 4 vya binafsi na 191 ambavyo ni vya umma. Nonya nabo ni go baenekia emichando banyora eikiaeta hanene asi abiteretie aborkio goikaransira amatemwa bali asenyegitari. Tumejiandaa vizuri, magari tumepata, visitors, supervisors wote tumeweka. Last week kama hiyo ya KJSEA tulikuwa na cases 2, moja ilikuwa Nyamira North, mtoto akafanyia mtihani kwa hospitali huko Nyamira North, na ingine tukawa na mtoto wa Masaba North akawa amekuwa kwa hospitali na ile huko Dagoretti, na tumeweza kupanga na akafanyia mtihani huko Dagoretti. Omo County Commissioner Erastus Mbui nigaene kebuna aborkiwa babere abo baborete korwa seskuru y'abanyaruka ya Sironga nigo bairanire elyo gokora amatemwa abo. Matukio hayawezi kosa. Kuna zile tunaita kufanya mitihani katika mazingira magumu. Kunao wamefanya wakiwa katika vituo vya hospitali, labda hiyo
Bwana Cindy anaweza kuzungumzia the numbers, lakini kuna moja ilikuwa imefanyika kwa Sironga Girls ambapo wasichana wawili walikuwa wanatoweka, lakini hatimaye wamepatikana, wameregeshwa na wanaendelea na mitihani yao kama kawaida. Kerubo Frida, Ensoko TV. Majito moligeria togasene kwandira chisemi nigo aborokiwa kurwasi University ya Kisii basogetiri tukurigoro na kuboria serikali kwenekia bunangwe sokire na gukonya aborokiwa be university ose lecturers banyare bakwirana emirimo bunenchira ya mabwego yogosira chisemi cyabo asibabete bako gikiria na bwego kwerera egati yali babiri bagwetera cinga kieci aborokia barasomogiro majito moligeria oroboti rwabete rokorento bene no musakito bwikroforenge teturaronyora ekero mogiro gwa aborokia be university ogenderete abo asokorero mutinyo mana matuko makebono nigo aborokia be university ya Kisii besokirie elyo korokio bwabo bwabo ochia ase serikali abo asabatebire buna nigo serikali agwenderete ko bayigwa aborokia be university robayiranire mirimo yabo yoko basemia aborokiwa Comrades power. Sasa tunataka kuaddress mambo ya maandamano ya ma lecturers. We have to tell the government that you have to pay the lecturers what you owe the lecturers. Hii mambo ya mgomo haisaidii. Hii mambo ya mgomo tunataka iishe so that we can be able to resume to our normal learning. Tieno Meshak hapa, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii University. Mimi kwanza naweza ambia huyo Rais William Samoei Ruto, kama uwezi lipa ma lecturers mshahara, achana tu na masomo basi. Toa hiyo sekta ya masomo. Juu tangu ingie kwa hiyo uongozi ni kama umeachilia sana sekta ya masomo. Sisi wanafunzi tumeumia, hata wazazi ukiwaambia watume pesa hawatumi. Bako kuwa na nabaralia asegete ke university yo nigaboroki wabo batebire buna nigo mogiro yo oganderete ko banyoria ke masomo. Mgomo imetuathiri, you are not able to learn, and if you are not able to learn, you are not able to cover the syllabus, and this will force our semester to be extended further, na hiyo ndo hatutaki. We want to learn and graduate on time. Sisi kama wanafunzi hapa katika shule ya Kisii University tunadhirika kwa kuwa hatujakuwa na darasa ambazo zinaendelea kwa sababu ya mgomo huu. Next semester itamaanisha tutakuwa na semester 3 na kuna wengine wetu ambao tunafaa kwenda attachment. So tutadhirika kama wanafunzi. Ensemo yaborokiwa bubono nigo batebire buna wizara y'egisemi nigo yabereye kombya ensemo y'egisemi mono. Siku ya bono nigo bayesabira serikali insi y'oburayi bwaye omurayi bw'ensi ya Kenya Mzee William Samoei Ruto wango yobogayani egati ekyombe kya wasu amane wizara y'egisemi rego ikirania okoigwana egati yabo. Kumbuka kwamba pia sisi tuna bills zetu tunalipa, tuna rent ya kulipa, chakula ambacho tunachokula, na tunafaa tujue ni kama tunakaa huku shule ama tunafaa tuende nyumbani. Kwa kuwa pia tumeona kuna universities zingine already washapatiwa direction na kuachiliwa kwenda nyumbani. Tell us what you duly owe the lecturers. Comrades power! Comrades power! We need to resume back to our learning effective immediately. Onya talibo aborokiwa abo nigo bawachereire buna nigo barachigweso ya asomogiro yo abo asabara robeka negoika ekerokia aborokia babo kegwekane. Comrades power! Or else we are urging William Samoei Ruto's government, if you don't sort out mambo ya migomo ya walimu, we will be forced to join the lecturers in protest. Mimi nimekataa, na kama hawezi lipa kwa hiyo mgomo tutaingia na walimu katika mgomo. Bono ensemo chigoro ni gegendere gutwara chingo machinene ananikigima asaborokiwa na nigo yatikira ase serikali yensi ya Kenya gwetera se wizara y'egisemi kwaneke buna nkoga ya nere emechandereo egati yabo amana wasu. Inko reporter ya Ensoko TV koroge gasobo gatagatibo mu Kibosongo county ya Kisii Eritariane Wycliffe Orenge. Ya kegimo mulikito Wycliffe Orenge gento naigura bunga Comrades power chibese bakagusaba abahimu baba bayigu karate bango Comrades power nche bango gote yo iraniri Comrades power mwancho muligereri ntate kwegeri gaiga ngakingo nyara ko bango teba mangana yu ndiro tate babia lakini tiango abiri ndire ba tebanga
Oh my goodness. Mwancho muligiriri tokagendera busio tugochaka no roboti nande rondere kurwa ase county ya Kisii rugo ichania somobero togete senseme ya mayanyanchwa ange na senseme kurukunga moja elimu center somobero yotogeto mu basoigoro na namono aso utaramanyekana no yongo na namono bakanyaraka bagateba bamenye bichinseme cyo niko baganetie abanyanyimbo banyaraka bagotingia oborendi na komanyanga ninki kererete umubero yo gotoka ase chinseme cyo ngakyotogete na niko bono iga umubero yo bekira asenkendo ya Kisii tichi and rifaro na namono ekera abanyanyimbo bachakirie obunenki na komanyanga ngoyo itetwe na umubero yo ngakyotogete SMU ulikito Bethel Machini no arenge asensemeyo bamenyi bensemo ya nyanchwa ange nensemo ya elimu center nigo babukane gukorokyo gwicana muno asibanyora umubiro w'umusawe yomo w'imyaka yigatwa gaitire karutire asorocha asensemeyo nari kurukurukisa moja nyanchu moino asenabo atomo kutano nje no mwana siasa naika nyanchuga nanyora abantu baicire para natenena oikichana ngere twanyora gesire teroje gangira manyekana marieta kuringana na kirori bagukwana Nensoko TV nigo banyako bakwera nigo musacha yomone kurigendagira yechomba sensemeyo anyako bagakubanekeria igoro yegekorikyo abatwikirane mesichinsa cyangwa saa 3 saa 4 iga umusacha ndo mnyoka kurwane ole gweta iga neguni ole kuriye ana guchingumbuga tomoringa kingie kerikere ngumbuga ata tigangende mbarorere ogo ikota koranga akweta bangina bali bona indulende bona twakuminga gakinga kyakweta iga twaranga no mwana we school we university iga bona batokumetie sakari yaro ya muirire twaru twacha ne mesi twatolira twarumuga ko ngumbuga ali ko liendagira yechyo okale utubali inwa bangina bali tokolere saini tokobol ninki ngakwete mugako yo chaka kutamama na twachi kutumba katone umuntu akino uchungu enene asoko sijo mwana makikichana bina bari bakurawanere Calvin omwando yokuriye kirokyo bochumbe bunge ya Kitutu cha South nigaichanaire bikoro ibiga byo kubora ko burende asamatika bwangoiga abo asaborire ebyombe byo burende wesona negatina gutinyo burende asichinsemechyo koriarere twabokire mambia tokonyoro moichanonga umuntu naro itire akaruturoche gaiga angena nyanchwa gaiga angena elimu center rocha SMT igo ekoro kinga kumekuwa na kudorora kwa usalama yiranirense SNCM yiga ya nyanchwa na monobo songo yaitoga gotogo chikoboria omo county commissioner na county commander okisi county banyare kurigeria mangana ya usalama ekera abantu bauchaka goitwa igana korutuchindoche eyu ekoro kinga usalama ya sarekire na kumirie karona ale weta na nyora abantu bagendete kupana umuntu na umwana naro itira bono twachire wojana gutwaligere twarore umwana ya mayena baitire lakini taramanyikana byase asarwete lolende njege ndonge nare ukwananga banyamangana abere kabireye nenda abantu batokire bakora ayale kabireye usiba wita abandi bosa etay komanyikana ngangi bakumuboli leta keire manyikane nende security bekwe ligerende agende kolenda eranga ya abantu anga bakurwe abo bisa bobotuki bekyombegia DCI bakuboterana na banyanyimbo begitaseni Kenya nchwa nigo baika sensemeyo na kurusi mubiri bomosa yo sensemeyo ase oiruro ikasenge ndinye gitari nene ya Kisii Teaching and Referral ekero chiamate chaboriwe wesokya nabo yo komanyo mwanchobo akini abasikari na abanyara ko baba kungugo bamwirire ngendo ya mocha ringo sabonde bwensi omwana oyasirete twara no mwana ige myaka 30 anda go chiari chenero nyagitari mocha anyara ko okorigerio mwana oyamaye gosono yo mwabo onde bwensi omwana oyasirete anda na saingina akora kanno mwana bwe school bate ndundura mano bwe school akin twara be tichanga chindabuga asirete onde bwensi onde ondo yamusirete anda go chianya gitari mocha na akomenyorare thank you gakyo bwansi sire no yo mwaba muligeri mocha lichena amanyora no mumura igichana gakemyaka 22 ga 25 kuripoteria Nensoko TV kuroiga county ya Kisii Nchempethuel Machin Manjito Mulgeria ngana yo goichane kurwase county ya Kisii chinsemo chiria chanyanchwa asetu atebiwe ngomuntu nabeteka gutuka gasiriti bugima bwaya sinchero gututukano kuri no gusabwa ito Manjito Mulgeria neranyore engere ya guse haki yae kuri Manjito Mulgeria na tutigata se county ya Nyamira
Maiga yeritukuria Jumamosi enyombe mogosambwa amate yomokagirwa kuito amatonde nigo botuko gokiera ritukuria goroboigo enyo chinyomba isano chabete chigosambwa goika koero manjito morigeria asama toke boiga betega kubuturwa emete gobuturwa n'abantu batamenyirwe ase kinyoro kya kendera ewodi ya Kiabonyoru manjito morigeria orobotirwa betero kwariganirwa no musakito Steven Embunde kurastin semecho tugatonyora centra yabene Mega yeritko ria Jumamosi gati y'abakagerwa nigo bacheta ase nyomba yo mwamate na gosamba nyombe yemo asikiria bakweranga no goitwa kwe amate yabo asinjira yo botutukane yamate bene nigo abotuko bokera rero chinyomba isano chiasambwa emete yabutorwa emegombo nabo igo bomenyo utinyeri wanse ase ekenyerogia kendera ime ya sublocation ya Getare ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira. Tumefika hapa Getare leo ili kuangalia hali ilivyo baada msururu wa visa. Kumekuweko na maneno katika hichi kijiji ikiwa mwanzo ni mauaji ambayo yalifanyika tarehe 19 na baada ya hapo kukawa na kisa ambacho kiliishia uchomaji wa boma nzima, jambo ambalo tunaamini yote mawili yako na uhusiano. Na leo tukaona mimi na kamati ya usalama ya county tukuje ili tuweze kujifahamisha. Asege karwenene taro yo mu county commissioner Rasta Simbui amono mu MCA Bororo Mosque Thomas Vincent Penecha nigo kobomo baragire byara bokongu egekore kyogosamberwa chinyomba ya mateyo yugo ikabone iga ere ase orosana yonde de goirari bageri ntebenga ogoito mondo ngori gentokia nande nabo igo asemiore ria gose kende giatumigete goita Philip nabo erorekane ngana itetwe lakini nonye nabo asenge njontu twens nanu bari tora na bari twachira na bari twarire tora bairi tora basani onde tayo manyete igoro ngikiabeta na tumeshauriana kwa kirefu na tumeelewana. Japo familia inasema ni ghadhabu ya wananchi ndio ilipelekea mambo kwenda vile yalienda. Tumekubaliana kuanzia wakati huu tujaribu kuongea na wananchi ili waweze kuhifadhi amani, kwa sababu ndio Philip ambaye alituacha ashaondoka na serikali inafanya chochote kile kinawezekana ili kuweza kuleta wale ambao walihusika na hiyo maneno mbele ya sheria. Wanekere kioni go basabira bamenyi ko babatwererwe kerobo tukibwa ngeirwo botindi iri komanya hagati y'abakagerwa abo basambete nyombe yo asebo igo bakorigwo mukagerwa monene hoyu oitetanya gosira egento kiaretiriri orocho ritindi ase yamate yonde de ko baburi angari bagatokobeka obobe obonga se chiamate chons tigatoire ngora toye serikali riba gechungusa maganaye abantu ababona abaminto bonse chichilani bwokeria na onyake marina asande abantu abamenyira amasemia kemenge sana onyama gosa atokeire tigatige serikali echungusa maganaya na bego ikero bomaene egento nokora botuko nokoranga kiende yonse inkeri gocha kiamanyo so na botongo tebia wananchi bonse nonye nonde bono orengereti gosaria ento kende yonse tigabisanira abo ebirangere byeito tigabigenda soko ya Philip bono. Kile ambacho tumeeleza ni kwamba wakati mauaji yalitekelezwa pia kuna vitu kadha wa kadha viliibiwa kutoka kwa nyumba yake na uchunguzi unaendelea, taarifa zikiwa zimeandikishwa, na kama mnavyojua mambo ya uchunguzi yanachukua muda. Noni gegetabo cy'uburendi gyatebirenge chikwene kya kubeko burendi nabo igo kwene kinga chiamate chionsi chikonyoro bwene. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV
kia Monyoru Borabu county ya Nyamira. Mancho muligiriri tugotigana na Steve Nyarikembunde nigo tokonyororo botirwa Caroline Mausa asakare goteba ya matemo kurwa chinsemo cia Rwora iyo gutoka ensemo ya South Mugirango nigo bakare na barabu na amabuli manene gochia ase abalendia nemono maega yogosirio mwana yobo oyurasetwe ase nchire bututukanu chinsemo cia Nanyuki nabo igas bakare goteba ngano nya nabagambi bekenyorekyo banyartuka bakubasaga na chinga kichinde na konyarko bakoreta umuchanda sengeyo Ocho muligiri tigatwigwa ngo enkikelia ya Mateyu egosaba. Familia yo mogaka James Mogoi nigo yasabirwa abakonyi bwoko babwata abagambi Samarieta Charles Omono nabaigo mogambi Shem Ayenda abo babete bagosagana enka yaye bakaba bagosalia mali abo nabaigo ko barwania ekero ky'omuyega boko mweni omwana obonyagosira Douglas Mogoi omwaka bw'ekiribubere 2024 Manone nasirere toro omo police agasirera Laikipia araseri tuimwa ya nyumba lakini narete tukuruo mpaka mmoja Bosongo na watu wa Mugachete tukaanza kuandalia renda matangae hapo kuuliza ni nini mbaya, kama kuna shida mtuambie. Kutoka hapo sasa nami nikapata rungu hapa kwa mgongo, nikaambiwa kwani wewe ndio unajifanya unajua unataka kuuliza nini. Nyana boni igo kungusana na kwa beto go kwene kigwa igoro ya sinya gusira bwenerete ko baga kwenigwa asegatia family na baiga bagambi egento kyeirete gisegi kikaba chiko bwata inse imeo mochioyo abo asebinte binge bya bete bigo saligwa chitariki echi 19 setru na liare koretwa ekero bachichire baigeta ense ye monenusu ya mogoroba Igo narenge nyomba ngoigwiri ogisiko muna bantu bali bakorwana litalidio giria matanga ngasoka isiko kero nasoka isiko nganyora nesegie rororo bono omochifu okorukuchari cio mono agatenene gari iguri yarente tumubire ya police agasoa gukwananga agasoa gotebea muranga inki mwarete ruwa chake gasi mwarete ruga Ifo bwe area yokoro kwa semu obinjwa yenda akaminyoka kabune nyomba setu abekete chindagira manta bubonsi omugando bwensi ogasoi mugasakore ndagere yansi okaira chindagira chitwandare tabagani mubulinga ngike chifo okorega kangakoro tacho aigali kere mpaka kandu kutanse monto korokwa Samuel Nyayemi Omari akambwata koboka akangira na nyomba akantami ogochi nyomba gago ntami ngara no mongina gasamburire na rego itumuino ngara ne nyaruka ya nene na roge samburiye go itwa omumuro ne nero yonde na rega genderete go itwa lakini naba Samaria bayamba tokonya tabakatobeka nyomba karo batobeka nyomba na libona bamura buba onjokanite nyomba rogoro baganza kwake nyomba magena baka ake nyomba magena bakasarie bintu sana Omogaka James Mogoi niga tebire buna obutukimbo abete bagokorwa n'abanyanyimbo ba DCI abo bachete bakaruo gochika buna abagambi abo babeba kobwatwa na kobekwa byara nabo igogo ikigwa ase kigambero kolende goikarero tibanya ko baba kobwatwa into ajete tukabwata GP3 abachifu abumba ajete bakariki kupaka statement mba obotukio bwo omoti pipi bwetago na koreto obotukia kanyora richibu diaye akatomero yo Bosongo moti pipi Bosongo nera agakoro butukibwaye nera agatomero yo Nairobi oyo Nairobi akaruri erichibu ngabanta butika babwatu bairukoti koruerio mwako yo edete mpaka boniga tinanya korora sagotisiwa ngotebigwa nga ngotomira maruba korwa ase county commissioner maruba inaraya erinde narieri ngonya tindi gotiga mangana yaba chifu abu nkororande Bono nige familia yega yaberege gosabe serikali enyare ko bage gweswanania na kwenekia buna bagambi abunko babale bakobwatwa nabo igo gwikigwa ase kigambero nabo igo basabire banyare ko babagwa kwanwa amali abanyare to ko baga gosaligwa ayo ari gwetania chimisato yo nari gosaba ngaki serikali enkonye
ekiagera ncheti mochibonde gosarikende kionde mbone narenge serikali nero rende na abantu bairukoti na njenyore kene kiane keno bororo kini abantu bande buna babo mwana na semu barenge no mogoko ko yani gotebia abantu bacha guturwaniga iga nande kitware kurwanirigu nturamanya tutagete bagende koti batotebi na kinki kiarenge tware kurwanigu. What we need is just justice. Familia yetu pia isaidike, tupate ukweli. Kenyoro kia Ruora ime wadi ya Moticho ebunge ya South Mogirango kaunti ya Kisii Elietaria Nemausa Caroline Majito morigeria tugutikana no roboti uru na guswabo igase kaunti ya Nyamira nigabamenyi kurwase kinyoro kyanyangena nyagechenje ime wodi ya Kimira babete bagwesoke na barabuna gukwana na baraime kaunti ya Nyamira wesoke na kubakonya korosia epara eyo yabeire omuchando no enekero bakwenda aschichiro chinga kibaboliri abarai kurwase kaunti eyo kwesokia na kubarosirie pare eyo epare kurukumokoronywe kanisa gotira yaswanya gachenje nyagitari baka tundubari mwe MCA uyu matinga niga chita gakani wotarosie pare kurwo Nyamira county bose esinyete toja tumukia makombe toja gweremera agara torora bose ntokonyeka ko pite dinga nyetingo gikianiga gotira nende nyembure ature iko biasara na siegire nagendaka naberaka nabana bana chipare icho ibere chigosoe kenyoro kyanyangena nyagechenje nigo chiachandira abantu benseme yuo abwase baorokiria yabaiteire kero bakweroberia monemerubiro yabo yerituko ngoro pusimioni mokomuya epare yegere mogete tere makuruma togende ntanda gotirimboka gekomu otubwato bokongu botari kwahera banyagitari abande mbatunga narinde iganganya batagwekenya yondo bwata bokongu ndobwate chipare chibero bokongu sana njasa marida nguru ku Francis Mogere epare nero togochiera nyagitari nguru kunyangena dispensary wono in fact tiri gwete kanonye nibe sari gitugo sarika kugukumi nande nigere center ya Kimira iguru wono nonye chinguru chirega iga in fact yaba murabe chipikipi ba umiro gumyokobe nonye njira bangina bago ikano chichie chiro ere Kimira yasinyire njasa maria dana ngo Julius Ondieji ebare ito ebara okonya abantu kuru Kimira paka entanda yaruzi entanda ya ene exchange yangena in fact ebare yesale getogo kumnokoba one to sinyirenga oyo no mugondo orega gusene para wente kobagaiga tora no nakagari akamera gatire kuruga ego gasinyuga asugumirwo gusumana nemburaterato ekirembura yature insege sarigete abana mbari konyago ende school nanja samaria tangoro kufrangiri ni Kenya kurunyange na pota stage vice chairman nje anene mono nongo kolega siga kurukemera gotira paka nyangene dispensary ninje ngwimukia abanyagitari magoroba na mambia lakini emechando mbwateka gepareye iko naba abanyagitari bagurense pako munyagitari kaguikarogoro gale sikeyoka unabona onsaiga enengolebo choketeka iga abande tokonyora neka tumiranira ororo epigipigi yagunse twaganya omonto nando oboka kurwabu oja kwongimogesi bono ekere mbure ature nturi gwetaga etokopidi toro ndio omugwa irianye emanya ko tuira bakanyangena ekero gotebie customer inga ingo gweterie pareye ekasame gukana yatebanga embwate besensi nini esinginche binte bikongete mokwa nigagoteba ang'emia kebere yaetire niganyorete omobosokano ase bare eywo na komia okogoro nigakoerera buna chipare ichio ekero chirarosigwe na gweteka nigo chirabakonye anene mono buna barobwo bagosokana kwerigeria kera rituko enjere yo gotogweta buya twaika Kimira twagora none chinyanya abanyagitari baika buya bakonya barwire nyagechenje so muna abantu ngo babarati needed munyagitari yakogenda gosenkemera bona bamenyi abo nigo basabire serikali ye kaunti ya Nyamira bakobwatira na muno mwe MCA obo James Matinga babaroserie pare yo nali baragenderere ndu twara osabo mwe MCA okuru James Matinga nyachaki okemera gwadi atoroseria kapara kagasinini egere tonyore enjira tokonyeka kuruma toikeno center ya Kimira nyore tigaturigereri na induto atokonya se tubwate mechando ekerengeri kianekene omugabana omwe MCA oyo Kimira ward Matinga tigaka kibatokonye pare kolere abantu gasikwa basabete miaka 5 ene miaka oyo 2026 stroke mambiende
lakini rigereri ebinto gwakorire chipara chingiya ni ching'encha sogokina kwa uchumi na boiga magendera sintwe gwetera chipara chingiya emebasukano nigegokea na boiga bakenya beigwanka. Vincent Monda, Ensoko TV. Biyake gimu mwancho muligereri twanyare ko batukwemanye Diana kurwa sebinyoro byito byagusi hane mono ase ali twasomire se mambia bono ibinte binke narore nga ibikorwa byo boitimbiroro ibinde byo botutukanu na mono chisemina chiro chingukwane rukire nkagerite nga gusiye ito nebengia nande egento gyokanda tebenga inkirianga teatorenda magima y'abantu bande buno mugano norojo rwa kwase county ya Mirase omukagirwo yomo nyumba ya yeka agasambirwe nyumba nga gaiteto monto nande nyumba isano chigacha chigasambu mwanjito murigeria ngagitengwa nyoro robot yurwa ngwarra matoke buna kenyire binemete kenyire nabantu batamanyikaniti timaitinge binte bindi bigocha byakorekana nande twara rwa se county ya Mira byakorekanire sana ngagitinga omwanjito murigereriane chinga kishine nandika tokorenda magimaito twarenda boigo chiamate cheito gento bune ngeko bagyo koreka ni kiagera no korente njaragaki nande no korenta obulindi obubasi no ene binyoro bito bokogera abantu bamenya no bwoba dayade getukire gosekera lakini netigara atigera igo asimambia bono nyegenete nga usiye ito nebwate gento kigirito gotebanga mambi nebe burunge mambi nebengia and abantu baito togendere ko peko mukia asikeli togokora na mono tunyara ko batokora nga twachiri busyo ntagete turigererie jujumbe chire se bali banyara ko bagoswaso murubeli mbuya mono silitangani ko mwenda tegotubwatia nyaboto be the comedian na arorire onyara ko bagateba no arime yomurubeli ni ndoche esto monerwa agateba good morning from Kia Machocho Nyamira North agateba Phyllis Nyang'au boigo agateba Gilsa Kimunto Evelyn Ogoti Kaleni Mwamba Lydia Nyaboke na Gladys Enyanya agateba noare imeyo murubeli nabego kurasi ensemo yane ya Facebook asitiro tanyara gukira noche Natasha Mkiti agateba toto la kisi nansongiri kuroka nyimbo niko ndani nansura sirire sana lakini nagokire lero na Natasha Mkiti kwa nyare gokuira na somo babirite nsoko bwakire nabego Charles Luanga atebetenga ni moto kwana koragali asekero kwa lenge skuru taitolikirieta proper communication ose kendo kito atebete abate PP P proper preparation prevents poor performance chiskuru asomete chia PP je nazomete chia A E I O U tiganda raligereliga iga nere kuru present no enyu mwalimu aleta nere you present nere nataito chiera okay mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show asakali kubekera crown iganduje chigutwa Weldon Nyaore na Sylvia Mura Lavi Kwamboka Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka wajitume wa wenyewe kila wakati ege ntutara kwanira nechigutwa echo abune queen akumine tinga keratera PRESENT present maote ba chikwini echi na chiro chicho asomo rubirio ensoko bwakire ngagitinga na gukonyire bindo che chiabere chinsa saya munista kaisa turakini okoranga ninde maiga sinini kebatina chankianga abuna ndeke bati umajiri kongosera kuri muinali lakini ngotatwana mangana itoko gendo mutimo kumwancho muligiri anamono astogenda togatebigendera kubwatie Soko TV umurubili na Soko bwakire na asemambia bono nigo twatebigu na Diana nga endumu yendo teko nyara kabage gotenenigwa neye ngondi tekwegeria kebati ngondi tegoteneni pi endumu yendo ngagete omo director tokebatire bamwana gutubekera alafu tokoirana aye kawaida nabwata maswali ali aye rero ndagitwende ngora tiangote yesiri mapema oende ngora tolieri rero okay iri bweri ndaite toyeri rero mwanjito murigeria ningotomere credit ya 1 bob mentema ya iboiro nawe go mwanjito murigeria togotianga agenda gutuma ujumbe ya gasi namba itu studio somtandao Facebook na bega sense media ya YouTube no to live na Soko TV togenda somo tumukoma kego twirana sense mo yichiga seti tukumanyari agende tukwenekyo Anthony Ragoli twakorolja
Nsoko TV uboroso bw'umugusi obutindiro busombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge akonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obye. Asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale icyobutindo. Magega ya television ya Nsoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo chobo incholia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakeresimi ase namba 0700259909. Omwancho mulire mwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meyeka ayetata suka ayebaba suka ayigase ito suka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki agetagoisirwa nkondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo chobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank Oyonken Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimye namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinchira chekerero buna X Facebook
na Instagram. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uhuru Superstores yonyole vintevi. Enyagitari y'ubutamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kisheguro utatiga Kasim's Hospital. Nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine. Bakurwali amarwire ao asokolenga nechi machine ichekerero. Abokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye. Nkobara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kuroberi uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negite seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Wanchu muligaliye murobeli Nensoko bwakire chitaika 12 chetire maega yensemo yabona mambia na nigo twasoira sensemo y'ikigazeti asemesa ito nigo tubwate gazeti ya The Daily Nation, The Standard na boygo The Star na boygo tuamentire kirogo na komerana n'uyo minto nere ntata ko mwali baga atebelie taliaye. Wanchu muligaliye mambia bamuto kwarigania go chase umurubuli ogwe chinga seti ya malieta nenguru kwa choya iteba. Wancho muligaliye choya iteba buna soirega na ntuto ko moboliga endo telikoganya engondie yoro kinga kikonyara kabage kurwendu moyaye. Endo telikoganya libagali engondie yoro kinga kikurwendu moyaye. Endo manyitenesi. Ini language ya ferista bara understand kogera no nyanda yana tamaiti endo ninki. Endo nisimbe telikoganya yoro ki yoro kiwene ngondi Yandara sekara kurwendu moyaye. Wate ati manyitini. Yani gochi kwa na felista tumetie kusiyeki. Okay, nga Kenya ngawe ko kwaseke usi. Sinenya ngawe. Ganda alenga koleta endo teliko ganya. Because endo is the king. It doesn't need nini validation yonde. Bono gwachire direct engabu no montako boli liswali nando ilira ne liswali. Kugusineka kom. Okay, kwanege songo. Lakini kwanege songo gara bayo ngi na nyoli 50%. Na kile kumaboli maswali ama ororo mbaya na kende muri mutageti. Lakini na nyoli 50%. Wanchu muligereli no nyene 50 se mitaranyora nigatagete utume kobo nerelia semambia bono togote binga endo telikoganya engondi yeli bagenya ariko bagekurwendu moyaye. Ndugwe stabasa gote ni twakora kilio tagete naboko genda gukora nabo chikoganya oganye uganyure onyora tulikwaye gulibaga na sama tangari gusi songo na kinate ba you don't need anybody's validation wakole kwende mwanchu muligerelia tigatora tigagateba egateba nge lion tekoganya validation ntuntu abwate muntu gabwese chinga kichegera ari gukwana Innocent yari ko banga kwena twari ngelibu rero cyo yatari ko yinyora bakana ari konyora mya iganyora 0.1% igoro ko boli mwakirega buna rero ko baboli ni raide mukirega pesa nero yo konyeri nero tayo. Okay mwanchu muligere
mwancho muligereria togendrete kuligereria boniga ayales chigazeti na bona tuchakane gazeti ya The Standard asbakale goteba gutwa ya manyinga nero umugano omonene orase gazeti ya The Standard asbakale goteba gwetania umurai bwense ya Zambia Hakainde Shilema uliye gotebekana nere nigo ya anyartuko bagagoswa asubura yubu senchire bututukanu maega yokumubua Edgar Lungu nigo bono ense ya Tanzania ya nyariko ba ekorokia nero egekorogi ukumia asbakale goteba umuske Samia Suluhu anyartuko bagakostiani wana koirali bagagoswa service ase ogocholi bwabwate obututukanu na nemono kiliyo tebekana abange banyariko babagusiri bugima nikobale goteba egati abaraibakiranite asenseme yo no muske uyoro mokonyi bumurai bwense igaiga ense ya Kenya Professor Kithure Kindiki asbanyariko bagwikirana na nemono asigazeti ekale goteba nigo bono gwikirana kwabo gokunyoligwa ebikorwa no nyambiri byakorekanta sense ya Kenya sabasai ba genzi banyariko bagusiri ubugima bwabo nigo bagoteba asubwamo nigo batenete na korokia chinguru chiria babwate na nemono gokiria eliogiriri konyarako bali kwamerelia obibebiri bigokorekana n'uburai umwancho muligeli mugano yoni gole ACPG ya gatano gatatu eye akiandane ya 14 igoro na gatatu umwancho muligeli gazeti ya The Standard igereteli bagana kulika oroboti urukurwa asense ya Tanzania chake nigo bagoteba nigo Suluhu anyartuko bagagotia nigo nakoira bisi atanyorete abana inchi bakumucengera gosiga kubugirwa no na matera yokorokyo bwamo nigo umurubelyo yokorekanete ase ensemo ye ebigeti kyabanyanyimbo bali baba na jeshi chinsemo chia Dodoma asbali konyarako bakoena na libaga asibali boka babwate libaga lyo gosibabwate kadi yoko so asomo yigoyo nigo bagotebekana umwanchu muligereri na abatanzania bali bakawaida mbale ngoro na asenchiro mbwikira n'umwanchu muligereri bagateba no na abakichikura 30 na babere bali banyarako bakomwachikura bagatebekana 32 million na barumbanya tukaba bagoika asegetie kyumwanchu muligereri na nemono bagateba n'umuyega urenge obu gukumia ase ono urenge baliboka bakwa ulibaga nindo chegaiga umubalozi oyomo kurwa sorogongo rwechinse chire asorogongo rwa Afrika ya mocha nigagoteba asorogongo roiga nigo kurwa sorogongo rwa Afrika ya mocha kirokoro montanya ariko bagakwaiwa ujumbe yo batebugunga gwa koliri buyago sembu ya monase gwa koliri nige konyara ko bagakorokia bononga bali banyartuko bakamotebye senga kiyo muske Samia Suluhu bakorokirwa banyarako bakonyora umulindo kurwa sabantabangi backlash ya ruroro page ya gatatu ya kianda naboigo ubwati mbaka ebeji ya gatano kabere nigo koligerelia buna umuske Samia Suluhu anyartuko bagotia nigore kinintagete ndada yana nera mayego gotebya egere tukoirana gotebya soboime ningi yakorekanite abu Dodoma manjito muligiria tugo cha gazeti ya The Daily Nation page ntangani tuchuko kwanera igoro yumo basukano betko korekana sinsemo chirga yo Marakwet naboigo aso page ntangani okwanirire yogotianiwa kwa Suluhu Hassan asensere ya Tanzania kurende Saudi Yominto Innocent Amerika okwanira igoro yenseri ya Tanzania okwanirire igoro yoko bekerwa okotianiwa kwa Samia Suluhu asibagotebanga egati yabarai babete bagwikirana asinsemicho nabarai batatu kurwa bakuru kwa Zambia kurwa sense ya Zambia Hakainde naboigo Burundi naboigo asense media ya Somalia nabo abarai babete bawikirana kurenze ya Kenya nigo yabetege gutuma mukonyo umurai wense ya Kenya muske Kithure Kindiki ekabaka wikirana na korora hose kwenekia ogotiani wakwae Samia Suluhu nabigo Jessica Alupo kurwase enseria ya Uganda nere robetega kwikirana asiba gukwanira igoro yabarai babete bakomoko boko muburai bwense ya Tanzania Samia Suluhu ekero abeteka gutangazwa uno murai nabego bagotebanga omunyakirogo o African Union Commission Mahmoud Yusuf nigo abetega konyole backlash mega yere como koboko use como congratulate omurai bwenseri ya Tanzania mega yayi gutangaza buno murai asaba na inchi babete bagwesokya nako mugikiria kiagara niga como congratulate use como koboko
nechi segi gose okurobekana kwa abantu kogendeta sinsemo chiria nabiga abantu abange gosiria amagimabo monjito muriyeria nonyoro mugano ya page ya kane ne page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation. Machubulirili umugano ibuna na gatebia gaiga niko bakare goteba buna Samia Suluhu asota segetie kyokia abana nyemba nyimbo ba jeshi bense yuna namono bakare goteba niko bono abarayikurwa asorongorwa Afrika ya mocha buna na gotebia abange bataja tukawa gwikira no roni ndo chega gaiga bakare goteba inse ya South Africa tubwate tumanyete ne bwato bwa matene kyombe ya Sadik ikengeliye konyara kwa gekoligerelia onga kiba konyara kwa bagokora nonya no boncholeria ase gati yabo boigo bagoteba murayi bwense ya South Africa sisira mafosa tekeren toro oyule bonigo munyakirogo ntenera na boigo omuske bwense ya Uganda yogori Kaguta Museveni tale ngoro muske Ahmed Abi bwense ya Ethiopia tekeren te Paul Kagame na boigo Felix Tshisekedi bwense ya DRC Peter Mutharika uma Malawi na boigo ulio South Sudan na Botswana utatigege ntubate birenga umuske Dr. William Ruto na nyarta ko bagakomoko boko asogochorwa na asigazeti bakari gotebanga onde bwensi ese baligete onde tayo nyarta ko bagakomotebinga abantu abange bakura asichinsemecho asibakari gotebanga ni chinyoni chibwate malionya ya mochiomeranete birds of the same feather they fly together by the Tanzania sebali when you look at Ntuna Kenya to kora ebinto the last time president ya temete kolie kiapo potuko nande ya renge kaite 2007 kero Raila Odinga barenge ko contest na Mwai Kibaki lakini constitution ya Kenya ya betani ndata promulgated no kubisinega kongwake kobekwa ya Kenya karo koligereri article 141 ni bwate gento gikorwa assumption of office president assumption in office ekene gento kebekire na ende pike bintu bitatu kurworora na mbeyemo otie yego ikebe done in a public place yuere taribu na bono Tanzania bachite gokorera ase kwende ya jeshi kwende in fact ritukelio liko ba declared a public holiday ekero is it a very nini it should be a Tuesday of the what 14th day after onya kwende teyo onya election nini election ni petition teye bekire na on this particular day eotie goike korugo chakera saine mpaka sana gati gabu in a public place litukeliribe a holiday atia niwe tenenia abananchi bakoreteki baligereti ororo bono ga toroche bintu abakora ekaroma eto muntu okugwini chikura by 98% kanga bono igore batotebeti ngano ene biti biri byabo mbiare kubuguri bantu barenge gocha kumushangiria ange barigia timati the fashion of Uhuru Park nere in Tanzania Benjamin Mkapa Stadium babwate bitie binge sana Azam ni agachitegeti kia yake nenalia so tali biti byababolete lakini ise kuligererio mugano oyo natogenda tutebe chweye gento gekororekana asense ya Tanzania kelinga ekerokorora chinyumba ibiri cyubura lichoka na chichianje ile koirurukia amuyego yuo masa ya mukuru wa sigetie kikia Dodoma kiaba na jeshi aigabasagwata banya inyumba y'ubura ya Zanzibar Broadcasting Corporation ZBC naboigo Tanzania Broadcasting Corporation TBC igorongo ligitwale ngetorore ngayito konyara kwa batokonyore ya masa ya mukuru wa sense ya Tanzania yego yikirete kabe egasien konsa oise kuligero liga igo moyego yo bagoteba abarayibeke dini baikirane toro na kiroyo mobu na sabete mbanya alitoka bakubeka nsese gazeti ya The Standard esibagoteba oyo mo urumurayi we kanisa yege Catholic yokurugunga Dr. Barnabas Mutoka Mbali iganya alitoka gakwiro gusaba na
akamotebi igense bakanete gati nabo igo amanyinga mange nigaitekire akamotebi iraribaga onyare ko bagokorenta abantamo origereria keranyorete ribaga gukwana Mama Samia Suluhu ande aiga butambe nongoteba kero gukwana se umuyega bw'abantu public speaking nandoro murai bwate bitambukire bibere kurara tuli bintu bisinini kera mamo chabe iranchira nabeire tinta itigoteba because tinjetalinga no burai nkoligi akobera asigete kwanyora none kintu kiabeire bube kero uko bisegente kimambye abantu bachi bakamanye bagoteba kwa leta ite gukora ubukurekano okogenda usigwate y'abantu bali mu nabaronga igente kembwene tegokoraki kogeteba muna kialingi umuswati Mama Suluhu tateneti yatebenga inse yanene yitira amanyinga gatebe in fact tarangira igatebete nk'abantu mbaroro bakurukise Chisco bakoreka ugusalia community muungano wa inajita muungano wa Tanzania, muungano wa jamii ya wa Tanzania yemineti nga peace eliero abantu bagocha go disrupt ko kamagena go sambe binto pura n'abantu baruete kinze Chisco na ndendo che ase gazeti ya Daily Nation batebanga abantu baitire wikira boni gausa abantu basiriti amagimabo nigo bari more than 700 power asengenje yoko ligi power use kosoma ase chigazeti chonse mwanchu muligeli nabo konyara ko bagokora nga kibu muyego yokorekane tese bakale goteba igatia baraibekere ne toro muna nagatebya umuraibyense ya Burundi Evariste Ndayishimiye no alenge Mozambique murayoro kurunga Daniel Chapo nabo igo muraibyense ya Somalia ogoroku hasa Sheki na banyaltu ko babakonyora libaga nabo onsi pinigo bagotebekana ase chinse chiabo babeire bakorete gendo yikuru kwiyelia ugukina wa demokrasia se chinsecho na umugano yina bo basoma se gazeti ya The Standard unyare ko bakonyora asenjira y'ubukene ntagetengira ni Diana tutebiye umugano ure ase front page ya gazeti ya The Daily Nation Mangito mulgiri atogo cha se gazeti ya The Daily Nation na otebinga no umugano munene litukuri rero umubasukano wo kwanyuka kuri roba obetko kolekana sinsemo chia Elgeyo North Elgeyo Marakwet County asabanta bangi babete bagusiria magimabo nabiga bandi konyora chingoma asoko mayugwa bayigo mwanchito murigiria chinga kya matemo KCS ya chagetebene imensi ya Kenya aborokiwa aikumi na bane nigo babete bagusiria magimabo ekero mbasukano yobete goko kolekana sense mochiria cha Kipngeno Village Elgeyo North Elgeyo Marakwet County mwanchito murigiria egati ya abarigiria usikati ya chiamati chiri abamwa babete bagusiria magimabo abamwa babete bakunyorora mu basokano oyo nigo bakwerera buna engani yabeteke gokorekana asabange bagotebanga nigo barobu baraire abandi bagoteba nigo baringase omusangiriro kana sinyomba chiabo kolende ekero ekorekana ikyabeteke gokorekana amagena bagotebanga rocks amagena nigabete gagutirimbuka kurwase ebitunu aona wikirana sinyomba bange baraire abange bakaba bagusiria magimabo majito murigeria bakabande bakaba nonye barenge bakaba bakubwatiraniwa kandi beno kubwatiraniwe kyagaro ikiraboni ngati baraba bagutoka nigotoko manywa no yomase sinsemecho akurkwanga kwemoi capture nigagoteba bunabete gako siria amatiaye abantu 14 naboigo asa gotebanga 10 nomo asimamo mwabo aba iseke bae babere nabo igo tatu mwabo tatomo ko mwabo usiyanko yaye akabaka gusiria abamraba mwabo bane nabo igo chikasi ninye nabo igo abachokoro babere era gotebanga keneke yatigaliti na kerokyo ikiagara nere biko tigaliti nabo igo oyo ndenga tebare nero yo umwana oyo ruchokora matemwa AKCS nigabetika gusirio koboko kwae wokore kurende agusabanga nyasaye abega komokonye kiagara nere bika betika gutigara nere nyasaye amokonye achiwekirania matemwae AKCS nonyekera ko mwanjito murigiria no mugano bugo icyane sana asiba kwerera emicano babete bagwitira mbaka kweborianga ninki gosina bete kingo kora ikinyasa yatari kongabera
Wanchu murigeli mugano yibwe mbura ya makweli ya nyartuka bage kwiriro kwanyuka kwirira bana magena kugwa kuchiase obumenyo bwa bantu nigore ase page ya gatata gazeti ya The Standard asabakale goteba nigo kiro abantu bali banyara ko babakubwatekanirwa na amakweli ya yuyo kwanyuka kwirira babagendete gukwana buna banyorete umuchando yo nasabagoteba nigo imburi ya nyartuka bage gutwa lituko lyali guchikoba ligukira lituko lya Jumapili ne lideri ya Jumamosi asabagoteba yarenge chinsa ibere cha butuko na mono abangi nigo bari konyora endagira yabo ya mogoroba abandi konye bararire mugakoyo mobwe myaka 53 na kianda okuruku Gabriel Yego nigagoteba okoyo nyora ubugima bwaye kakubuka na konyora ari moyo nigenteke magoteba nigo akwiranira Nyasaye nga ekyo nege koneke ne mono agoteba niganyarta kabaga gutamana niga amenyeta angeruruchuru wa ebobut uruwa ase ruwanyara kwa ruwa tachike buchiaye na namona machi mangi akanyara kobaga gosoka na kuyelia liroba na yande akanyara kobaga usuma magena ayua sote ase chinga chiabo na namona bakanyara kobaga kanyoranga banyorero umuchando yo mwanchumurigeli abange niko bagendete konyora umuchando oyo nabange niko bagendete konyora ubugwenya ase nyagitali ya MTRH yuere chinseme cyo mwanchumurigeli namona sabakale goteba niga abande banyartwa babago turwa chinsa ense ya moya mambia abandi bagaturu chinsa isano ibere cya mambia ekera banyorto umuchando yo asa namona bakale goteba bagatama na kurigelinga ubugima bwa babande niko babunige tamagoro abandi basiriyo ubugima abandi mbabuga ati babugate chingoma chintindi na namono chinyumba chinyinga senseme yunigo chibugate ama chinde chianyale ko bachikorokia amara nako gusaleka na namona sibakale goteba gwikira boniga abantu 19 nigo babulite ekera bagendete kubaligie na egento banyale ko bagoteba se gazeti ya The Standard engakiye igabuna bagendete gukora kuligia abantu babulite embura nigendete gutwase chinseme cyo igento gekwira ko bomuchando oise kurigereria nga igatwa bakabura bali bagendete kubaligia na baro bubwato umuchando bwo gukora emirime yese nyenchembura egendete gokoreke igasiye nigere nkonsana ose kurigereria iga ebikosi byabanyanyimbo nigo baroro nande ekinyure gikunga cheso ngoch ekikere imeye county ya Marakwet nigo bonokere ensemo yebirero Nakong sometimes mate nearly gento getanya wapendelio muntu but ebintu mbere bi wapen paka naranga no nche era mbere akonkomenyense imagine korora family yake kuyuruko na gento nkeyo orakore naro Daily Nation about eba amagenare gutukoka kururugo akomyo kabunendeke likolera kwanza uko bugana ndege debris alafu elingania ka the size of a car so you can imagine digena liluna likoroli eli wakte nyombe limo yakoli na ndo mate tigatote yumuligereli goronka etentu abegete bicha ase screen ya bakaligerelia nseme ya Chesongoch egotoka Elgeyo Marakwet talinga igebwa taliroba amagana chintu gukora garoro igento kiabwete gigacha guita abantu eyamara bana kanyugete lakini igento kiari ku embule ya sugumeta amagana keroro chiligira ligosuguma buna gwate balinga nega lienke ini embule bwata macha mange no rocho rukwe embo troops eruwate techinge guchiayo na ando manyenga umurakera uchagucha na ande semenere gutoketa bwate macha china bwetenga machali ya nu na lengo yo mwali goita abantu bomanene lakini nagendete goita abantu chinsemo chinde machali rende because ebintu mbira na biro biko bakoze na ikwerende our own negligence mete bana takaro saligu chikapion karo saligu nini government ni manyete abantu bale basomera tamangana environment na nini nuko batenga kitoko karto konya abantu bakoye pache tibaro sigento kelike monchu monchu muligereli ogendere buna kora ese screen yago abakora bune mete butoire asenseme yo anana mono igere nse talimete
ine bicha yanyalite kabage koirwa nendege kuruguru saa yukende nge yamagena ayu akagwira abantu mugako yoyo moguru nga Benson Chemweno igale chisemi chia Kibendo igagoteba embuli yu nyinge yanyara kabage koleta ogwateka gwe chinyumba chinyinge na namono mwanchu muligerelia asagoteba erega igwetelige na likolera nanda kama atebanga muginoe nabachukuru baye bachitiko nyora ibagalio kwa moyo na rigenda gotebanga ibarenge kuragira barabon kuragira barenge wancho muligerelia oskano yoga chiriuka na kenyore kinage korukunga chesongok anamono ise kuligerelia mbule yu netwete karosiri goko egasuguma ense yu mwancho muligerelia nigo bono abamenye baroro babugate chande menene bagendete kubulinga ngai bakonyara kwa bakonyora obokonyi koru na ikinyuri kibona makwiri abantu gwitani boni gabatebe 30 nabere abantu nende our disaster management ngaite even in parliament ni bwate ekwerende funds ekobekase amangana kuna disaster mirakera nini chimbura naende onye funds ichi chabele exhausted parliament nabo babwate chinguru chio ogoda treasury ba withdraw chibasa from consolidated funds chigende chichikorosi kwerendeli nje I'm just thinking innocent na Diana abantu boye kenyole kifriete lineli konga cheson coach government itego cha numero bilio ero si asamete be this is your settlement eli gochimate gabu mokole nini farming egere igase bamenyete turatwara that believe nga at least the nini ekwenda sayu abere taken care of onye ni metare wetia mache twatware kere mblego tu motaro wetia mache at least abantu abatware a good settlement na ende ngol karanza tolega after metie make na ndo wembra ya tule na ende to irorere megani mwanchu muligereri na magana na mabolio amanene kubwatekana no mubasokano uyu gwekira boni gemebere by'abantu 30 yatokire tutigarite aso mubasokano bwa match lakini bono gaiga tugukwanira ase enyancha ya Naivasha yanyariko bagego icura match naboni ga kubetereria abantu kiri bwinye kunganya kurwa ase cinga cyabo naniko bayendete goteba amacha yu agendete gukina aso bwango asenseme yoniga aire abantu abange kurworo asabara ikuruci nseme kibasabire serikali nyariko bagikoralia umuchando yo kobo umuchando bwense na namono baganyariko bakoranga kibagokonya abamenyi abo chweya ntagete mati gosocha gutuma umuntu gusitochi toligenjire kinga kya matonyore documentary Lake Naivasha hotel chinyinge chiabere submerge chialibiwe na maji chiskuru chinyinge chialibiwe chinyagitali chialengoro abantu banganyire kurwese chinseme cyo inyanche yunigendete gukina kirengaki na nigendete kuirera buri mu bw'abantu asbamenya tugwakoreki wanyare ko ba bukubuli na maji na ndo inyora sayu ingakiyemo umurakera n'uruce tengakiyemo ukairera abantu bakanganya nande ingakiyetekera umurakero iyo cica amacha iyo kerauma abantu bakagenda oro bakaraba goliki banyoreli bagesi baho cikwagacha ciskunci agachiroro cikanisa nciro ya serikali nebegete bintu byaboro nabone gwise kuligereri nabantu bacita senseme yone nyanche iranire ko reclaim unakibatiaga tebali bagali yaye na namona asbakare goteba boniga abantu abanke nigo bayirwe gwita insi cinse 43 kunganya kurwa asorogo ngoru na namona kiliba goteba mu county chief officer we county ya Nakuru Joyce Nesese atebire nigo bona bachakiriye inchire ya moyo koranga chiamate chiakonye Naivasha ngange bange sabali biturbuke Naivasha na webwe netu mugusiumi ntamanya toro ky'abantu chiskuru estialenge chinyagitali estialenga abantu n'abantu bamintumbaroro orogongoro na ro muchando nororo chi hotel chialengoro chiagachiri chibesi chinyinge igobona muchando norobeliroro mwancho muligereri negati yemeganeliere se gazeti ya The Standard page ya gatatu na nagatebire abego manche muri atogo cha se gazeti ya The Daily Nation
ndo china chuyana bwate gazeti ya egari tiga turarigereria omugano bwa borokia Beach University lecturers ando mugano tunone twasoma emambi ya bono kuri ase University ya Kisii asitoro cha boroki wabe sokire na kubulia serikali na bege kyombe geria ketenere tabo lecturers kwene kebona nkuba konya kire banyare bakumanyanga nigo bakogenda kago singo tigara bari skuru bagendere na masomo abo bono nigo omwaziri w'isemi Julius Ogamba atebirenga enchira yoka baranyara bagokonya chi lecturers no kubakana in two faces baba bagwakanu omutinyo batebetwe bakanu waso omutinyo November na bigo omutinyo gocha omutinyi wo mwaka goja July 2026 asatebire buna chibese cyaboro ky'abatagete ekiba 7.9 billion kolenda serikali tekonyara wekera nchibese cy'kyagara cyabeta chikobe kwa se budget kolenda mwanchi muligeria kwetera oko umerana kwabo na omuske Julius Ogamba tibaranyara bagotwara okoigwana ikyara bagateba ningo batayiti chibese cy'abanyara bagwakanu rimoryoka talinga bakanu ni faces sigo wikira boniga nturamanyanga ninki aborokia bali Beach University lecturers barachikokora ndoganyita machibu na netunya tukukomanya mangana yo kunyora se page ya gatana kabere gazeti ya Daily Nation kodende oyo minto chwea norochenga budget yeti alenge budgeted budget ya budget yo wakana aborokia usichi lecturers ya 7.9 billion niyo chiwakanu in two phases bakanu November mutinyo ande bakanu mwaka gocha July kulendige ugamba gotebanga serikali tiyabegete budget be labo ogamba no maina goteba budget nja ikwende karo bunge karo budget nja fakitete kwende yo lakini na lecture staliro sana imebarwa bachaka kubuli chibasi cyabolero they have been asking nginyore last year ntu akavete the same story Nairobi almost gatatu kuruma gaga ari ngonya kubuli bari chibasi yabo so ikitaligendo giachaka bonigani lina ki nkigata abekere tubune priority budget yechibasi cheligo mwancho muligereri naye gatogendete kuligereria ali alese chigazeti na nindo chegaiga ase gazeti ya The Standard epechire ya gatanda limongo iranande ngotebinga ngaki abagotu babere bagaitira se chinsemo cha salga ekaratogendete kulige chigazeti Diana tete kwando mutumu kubusinini yabere nsemo ni chiteke 40 yamo tukoirana tunyaraka batoko genda kuligereria ali alese chigazeti na bukubwati Soko TV senseme ya Facebook ugo follow genda sensemo ya YouTube subscribe na namono nyaraka bagotubwatia nabo igona bagotutumira ujumbe yago ase namba ye studio ye korekana ase screen yage mambia bono nguriole bintu byekerero bunesimi laptop esapufa TV fridge nabwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asinjao nkoni tule bintu wechakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikerie nigo tugutukane mu Nyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirishimye se namba 0702669403 Eye Soki Electronics ibiro mu Nyamira mwesi mwariganirwa Nuga nikiskuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emirulito nige kugenda namaganyo CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Dr. Stanislaus Misati Inje Director ya St. George's Nyamira Academy
Saba ibuli nko bakiramya mwana wa saba no muko na turetera ande ko basaba no vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate de laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya se skuru ga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakirisimia se namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuriria bono nabo konyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuriria 0788666662 Muligirani bwa Nsoko TV uyu no muroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kila litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba gwikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Eye ne Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Buya kigimo mwancho muri Nsoko TV murobeli ne Nsoko bwakire togenda tekurigiria ya lese kigazeti kwa totarando mutimo kona gotebi kuira nande ngotebye ngaki umu burubukare asensemo ya Salga mayaga yabagatu babere gosiri ubugima bwabo aspagateba abamenyi benseme ya Salga ime ya Rungai yugotoka se county ya Nakuru niko bagendete no kuba no muichano monne mayaga ya abagatu babere goitwa asinga yabo asekenyerugurunga muthiga nigatebekana abagatu abo yo mukomanyekana nga Joseph Kihiti bwe myaka 90 nabo igo no mungino ya bwate myaka 50 no mone 3 nigo banya tukaba gosiri ubugima bwabo uyu manyekana tebuna Petrosa Wanjiku nigo basiri bwabo kubwatekana no gwitwa nabantu batamanyekaniti ase omu chief bwekenyole kyanya ko babateba nigo abamenyi bekenyole kibatwarete omu chano monene kera abagotwa babiri batararekanite ase kanisa ya ACK kera baganire koboro egento kirete abamenyi gotaka kumanya ngayibagenda kera bachiko indoro bakanyora nyumba yabo esiekire na namono kuru maega bagachikoba bakubuno murango bakanyoranga abagotwa babiri no bali bagateba ubere bumugaka bakanyora gobekire ase egetanda nabo igo mungino ye abekira sekirugo mwana waye niga karigo tebo kurukunga John Njogu bayiboli babomba bwate babisa bamenyekanite naboniga abamenyi benseme unigo boborete obulendi bwabagatu nabano bakwibolinga ningikerete bakanyara kwa bawi tutebya yali gazeti ya The Star ndoche gashawa abata tukupaki Kalonzo bune presidential candidate natembea be running mate by Matiang'i prime cabinet secretary lakini oyo nde bune gazeti yabateba gashawa ngo demand ya kale ayegwe 50% ye government ya Kalonzo diliba 50% ngonye tuwate cabinet secretaries 23 ama 24 oyo nde ayire chi ministry echo enusu na bintu binde
boigo engaseti endoche ngotebere nga maite Raila na asira lakini still nkoraro tole papa si headline. Okay. By the time togocha kumweba nkare engaseti engoboli ele guri Raila control 2027 election from grave. Uno muntu orali lakini njira bagoteba enjira awo chikuchi control ni linga number 1 abantu mbale batachi kubuli chikura yani bantu mbale Raila ali kubwato kuboko gada aye chaka kubole sutio gochikopa sworn in nanda bantu mbale bale kubumupinga te political career yakole kwende yaera ngabono binde bimbiyo lakini bono ngalia abantu bagochiko koraki ngochiere gopidi bono ogotenena na agenda wakole kwerende lakini onya kwale kubwatwa koboko nechigo kobera egetiro ekenene sana na inde igonga pado maate gali totebe Nyanza effect ya baba pado ne roro tinga geretinga no mukwane bobe na ndo go kokole kwende go campaign so togos kamutu ase engaseti iga na bondo chenga how Raila exit could post Gachagua Kalonzo in 2027 ntoro chechi political ni buna chabire formed naende nkwaro chibuna Gachagua tebeti president Ruto na tigawa sherekeanga aina mangana Gachagua ngumuntu lenge opponent yao weka gosekero kende kwa oboete Raila Amolo Odinga Gachagua motebeti your opponent in our Kenya. Okay. Naende intubune coalition your opposition igotolega go execute the agenda ya wa Kenya. Okay. Ya kama they be prepared go face nini aba Kenya 2027. Lakini bono lende innocent umugano no round kuna where the stoppage ya nana I think aswa tabanga mineral go sama dini na ari atokire ase section ya myo ekuru kwa Mlima Hili Mlima Hili egotoka Kwale County na inde nama dini are valued 8 trillion chicha asa economy ya Kenya ase Kenya rabe ni elevogete in fact torakalipie puna South Africa ase torabe 8 trillion gocha ase economy lakini bono batanga madini haya iga ntobwate madini haya makoruku rare earth minerals ni yende koruku nopium nopium ngoya nyorole in the periodic table number 41 wana ba chemistry na bakogotebi ne kwerende gete ne mineral gete koros chikwende cha steel in a way nchiri kobosa naende ngoros yere bintu bia aerospace chisimi yani a lot of electronics naende karokorra China na USA baata even the officials baachire mbako mulimo yoiga it is like China etagete koya na USA neta ete koya interest yerega ya bere nene bakana aroche vice president USA America vice president JD Vance ngo chare Kenya gochakera tare 24 mpaka tare 27 November again te kega karogo keligereri innocent na tayana ne blessing na endene kasi. Okay. Ne blessing in a way chibase chichitume kubija our economy etora kine asatambe sana. Naenda na vera be nini ekasi. Tigamba example kama bwango. Nigeria ya discover ta mafuta. Na mafuta ya alenge koywa region ya mekuru kwa Niger Delta. Niger Delta ndobwate egesa kwa kama gekuru ku the Ogon. The Ogon mafuta ya garinge kuywa sobo lakini kwa makonyoranga chikwere ndenchiro chikamba ninchiro I'm not afraid to mention like ibuna Shell because kinankere ngere kialinge kalikere kialinge kiaberire ko tini myake menge sana kwa nyoranga chinda studio chichire Niger Delta
ekero chiko emiti ekwende ekero chiko sokia lio kiriri eligo chaliagwa asa mabati y'abantu aba bakurukwa ogoni embura kegotwa plus ne reaction elio kieliga toro chelia rwase chemicals embura kegotwa ni kama inararua ile mabati so abantu abeferia ebali kunya guchenchia nini amabati bagotebi chikambani chiko ya mabuta mogo toroselinete nyumba banga alafu amabuta andira ali go spill kera mafuta ago spill yamanya korwa ya cover a large area especially abantu abogoni they were farmers meaning emyakero guchimotu angeta tene by the time igente kekego cha gusira bakolire kwerende bachandikire kero kende ninjara na mafuta nzobo akokoriki akoyo ekagera mbaka abasabe Niger Delta bagaform igente kyaro ku movement for the emancipation of the Niger Delta group gete yako recommend even Nigerian nini Air Force na Army njare goikororo esegi egachaka igo so meaning that minerals yichiga nabo chigo twa chibesa twagachire economy ya Kenya twagache chisukuru twagache chinyagitari twagache bintu onye nebiti yani umuntu akwigunga kanga Kenya nagenda lakini onye nto korora biya minerals yichinaende nabo chiragerete nonya instability in Kenya. Okay mwancho muligereri toire chweli bagaga tutebiri igoro yogo toka kwa ebe madini ayo na nobium asige tunweke muchinsemo cha Kwale kurwa senseme ya Mombasa na asomwancho muligereri anyara kabaga toire sasobwagale ngaki abamenyi benseme yo ubugimo bwabo chikoba babwa tobulemo ngaki bachikoba bakoligereria tukora tole serikali ekerekwaga cyane no mu billion bonse lapset program twaro cyabandi baguruswa sobuli mu bwabo banyara ko bakorora na chweyo nyara ko bagakwerera sobwagale na bosome gazeti ya The Star unyara ko bagakorora ali aroro lakini ntagitengira na siasa sanyara ko bagasoa konya taraso SSM yo na ratinari kumbutiniriya nindo chega igabuna gwateba muske Rigathi Gachagua igoronero nyara ko bagakwana as kwa niaba ya bali bakurunga United Opposition na nemono mbanya tukabakoralia mangana mange litukali Juma litukali Aramisi mbagende Bondo asembera yo muske Raila Amolo Odinga na kilibate betenga nigo bachiko baba kubwaterana ilibanyara ko bakoranga umurai bwense nyara ko bagakuru uburai na namono bagatebanga eira yabo nelinga ngochiko igwana bali basokyo mu rwanelyo yomo nande noyo mubweka gochiko bagakokorake akurwane ilikuwa nyarko bagakoranga ya nyarko bagakonyarikana mwanchu muligeli ese kuligeli ligaiga bagotebanga nigo bono banyarko bagateba nigo bachikoba asubwamo no ni chinse mu chibo choli bulyo bokesbo okorekana barusiri bali bare ko babakwamereni DCP kwale konyora na wiper kwanyora barusi oro naruche asensemo ya magarini wiper ya chiteka rusi mu rwanelyoye gatigera DCP nyara ko bagekurwa neke kirugekyo ogenda asensemo ya Malava twaruche DCP kurusi mu rwanelyoye gatigera DAP Kenya lakini ibintu bono kikoboli gwaseli bolie igorekera baumiranete Kalonzo Musyoka Foundation Moske Fred Matiang'i ngayalenge kine kibakoboli usekuligerera igachibice kiroro kibwato muske na tembea kigatwara muske Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua mubunge bwensemo yembaka South Mawadhe Musili nabo igo Eugene Wamalwa nindoche Kazola Johi Wanjohi ndo mbaite chichwe oyo manetwe gazeti ya The Standard gati ya bali bare ngora kini muske Fred Matiang'i tare ngoro asikili bate balende nga niko bagende to gukora chingwana bamote bati ndubwate kwende because no nje chinsa naro je press conference yeli tumanye tinga kibakale ko te communication opposition tumanye tinga kibago communicate ebintu byabo because nabotora bolie ngai Matiang'i alengera kinyo nyole it is a calculated move yoko mwanda bwe so ndo kumanya usekuligerera iga nindoche igorona rocho munyakirogo bwe kyamagia ODM muske Gladys Wangase chinsemo cha magarini agateba nigo boni gatore asubwamo ase serikali ya broad based na namona sagoteba nige kyama kya UDA
na ODM kendete kolegasi no muswati yoni gakwaneto yoru mugabana bwe county ya Homa Bay ase chinsemo chirichia magarini asibona Oburu Odinga nyatwa sababa menyi benseme yubanyara ko bakumwakira omugaka kombe chikura asinchira yemo yokorokia maskani gochia asinya gosira Raila Amolo Odinga. Siasa ya magarini neji by elections. I think ngoli kitole clip kia Gladys Wanga. Gladys Wanga enchirago kwana igali nobole musana kwa base serikali. Ali passionate kwa base serikali yobomo bwa serikali yobomo broad based government talinga yobomo bwa serikali yobomo ebaro asiri kurukunga broad based ya asemuskera Raila Amolo Odinga batigete use kuligererie nchirari go kwana ari batebanga bali bamochecherereti Raila Amolo Odinga bali bamuramete bachiko basubwamo lakini tumakuburiga siasa umwe tutwarore abantu bakoramana use gotebanga nyarebe nanda amete ntoko basubwamo lyo nonye numurayibwe kiama kia ODM amuskera Raila Amolo Odinga talicha kabamona umuske Dr. William Ruto. Manda gobana ntatebeti siasa usiweke kwaro. Don't be surprised if inde gashawa go to promise gachi coalition aike mutwa ake patani onya ole bale na Ruto ngiora. Nande tinana ko this passionate na siasa ye chinga kichinde bakana betereri ndiro okurwe birengere byao na atigara kinente kubuli. Nkike kora gashagwa goteba onye bakorose serikali y'abananchi 50% aye wenusu ya serikali yo onye kire serikali y'abantu aya nkike kora Gladys Wanga ndoroche appointment chikolire no anese ya mate ya chikumo konya kikora so passionate sana na pa kunyara kwa bakogenda asigitega no mwana inchi bagukwana gosede bintu byabo biri babwata na nchitayo oyo gashagwe era bangete serikali agakora orocho sabire 50% abona abantu bae aho chikobeka agari wabo chikobeka abantu chi ministry chaga sabete ntokomanya egere mata karongo begete asegete is just kogote byegunie obeke bintebyo mbinyora asige at the end of the day common mwananchi tara kole kwendega naro lengaseti ya testa ke goteba line up yabo ebwate Eugene Wamalwa speaker of the National Assembly nani Martha Karua kwerende aire nini o speaker se nini Senate bono asa mangana yiga ondete yonaro liro gotebanga achikorwanirira umwananchi okawaida. It is about themselves. Naende kwa boli liswali ligi ya sana. Nki yako era agosaba 50%. Mata apili veti abwate numbers. Gekogera banda keromba wikaranze mesa politics bontora atiga triple cards no chigo cheswa gaiga wanje mbwanja. Number 2 twachichana numbers. Omuntu oyo bagotebanga era na repo ine ngaseti nda quote gaiga na repo Coral 70% of Central Kenya voters to Kalonzo Musyoka. 70% chikura chiri chabe chire 5 million. Igota teba around 3.5 million. Chiro chiachibwate chiro chiachibwate MS. Ali swali tora boli neli. Mtu ara Gen-Z una ba soka demonstrating without being called babwato bwamugete. No bangire ko chikubwate kura nkaete those are the people bale go twaro bwamo boli ba pray ke binte biga byanga siasa numbers because Gen-Z ne bwate numbers na ende kare bwate numbers teliko muri go kora kwende bono tigantu mie example kerange na sende mbali ko bakari dawe ne binde nga triple nini kwarorire na ubara chigo break ekwere ndeye mancho muligereri ni yotatete tukuigwa chingwana abara ingaitebe kiama kia ODM bakoleta sensemo ya magarini kera barengo uigugwanga bunali gukwana nyigene tomo direct itonyore clip ekyungo kebekara sembeo egere onyale ko bagokora kakibagenda tegukwana by elections and we have agreed as a broad-based team that where we have a UDA candidate, that is the broad-based candidate. In Malava, in Mbere, in Banisa, those are the broad-based candidates, and Baringo. Where we have ODM candidates, in Ugunja, in Kasipul,
in Magarini, those also are the broad-based candidates under ODM. So we will stick to that direction and we will continue to work together. Na wale ambao wanafikiria kwa sababu baba hayuko ati tutayumba hata tutasambaratika kama chama, nataka kuwaambia tutasimama imara, tutachunga legacy ya baba, tutasimama na ile legacy baba alituachia, tutasimama na president wetu ndani ya broad-based government. Niwete buna wanga gukwana abo very passionate igen tungire na muligiriri kurwa Raila Amolo Odinga asira tari gukwana tu batia gukwana ne chinguru gete conviction gete maite turarigiririe scenario ini no two triangles. Number one, Gladys Wanga ne politician we karigiriria sare relevant oro chanya tago ko gabna ko gaiga ngai we rule broad-based government ngai yawo chikonyole chance anda kwane anaenda kwane. Number 2, fununu ngonya gwetere karoto gwete binyoroma bune serikali endete ko bako ngana bara yagwe overrunning mate lakini nene nare kirotebera fununu omo seneta bwe county ya Siaya Oburu Odinga ibono romotereri omuraintenera bwe kyama kya enere akiraringa si media house ya mausegeta seni ekemo natebetenga egento muraibense ya Kenya rabae no mukonyi muraibense ya Kenya obono fununu igo kubwatira nechi nkwane icho nare bono mate bono go ikapuru vuna na bwate teina jiyo ko running mate tali ogocha gukira igo goiko proof ngano bwata 30 energy goiko koge lakini gesarelio yonde sabu sana gesareli president Ruto anongo gote ya bantu bawo ikaranzanse bakanwa bateba toe amachivu okay yakara karogo drop kindiki for Gladys Wanga Mount Kenya niko ganyete goika sabu yao goiko bekaba mulaba ikaranze ko nagete barengari ke sabu yao ugo chikonye balance wancho muligiriri siasa ne bwata mange wetani korora bali bakurukwa babwatani abange kororekana asebiti ko baso bonge gwikira nase mikutano ya kisiasa maiga yetenti bagoteba na manga gokarekana ibintu bigendete kurubeligwa ODM negendete gusaba egentu gete maito muskira ila Amolo Odinga egentu ngira bwate kiale goteba chwe iga kirachite siasa ya 2017 na 2022 itagane garari kubuli kunga muskira ila Amolo Odinga nkiyo koligera ondie tinda amanya gose nimbo asechikule ekibuno murwa nelibwe kiroge ekyo ande kumanya kubuligwa abantu abonsi pibarasole batagete bagerwe nyame amanya ko batebinga gito cyako bagenya matotaraita oteba tuamanyereri ngodo cyakwa ebicara virtually kutoja kwa amalionya jikutukuta so I'm seeing Gachagua aitete ngomba begetese ere sayale esabu ere tera ina piaye ere bro to komuruka turutu fumani ere gendo nge yako bisa aya gokurige Gladys Wanga dere ga bitere tingi nyumbe yitu asoire okolire no wale ibe liboli na naligo chandiringa abarayi abasubati ngaituligereti na inugochi gochakira Tanzania kero gochakira Tanzania umagoso imenze itu ya Kenya nande twabuli swali linombo nyenyekevu banne sana wancho muligiri bano wandebeti nga I think it is on the record Raila quality running mate interview Kalonzo mbaba kuletia mazaka bakagenda bakaumerana no masemi kwa serikali makao mutwa na wakili Paul Mwangi akaba call interview no what ko be running mate lakini dia Raila sometimes mwana sia stay rato kibula Raila akobugolia babo mbadi wa ile serikali ya Kenya kwanza. The next day you have experts. Babo jo.
Wacho muligere negati ya siasa ya Gedretoro sejira yobikire dogonyara ko bagwesomera na mono na bokonyara ko bakora ya SSM ya siasa kerengera likia ongeli esembambia bona bagoto tebingi kelia oroche kibwente gokorekana elito jara ko batokora toko Gedrabusio Diana tato uligere ese gazeti ya The Stand, I mean the Daily Nation otote mugano oro manne manye kubasokis ko yejimbago chiese ya Kenya omanjito muligeria omugano yutwarure no rembe ogose olio gasaine wikiama kia ODM ndoko inyora se gazeti ya The Daily Nation page ya 10 nyare go gweseme na kwimanya mange abaigo omugano oligaiga ase page yo ya 10 no muraibense ya Kenya muskiria Samuel Ruto gochakia omorobirio boko epose project yoboyo asiensemo chia olikaria gotebanga nigo omorobirio yo ogochikwa abasaya bangemeromo abasayi chiribu 2000 youths bagochikonyale meremo asiensemo chachageti omorobirio yo nanda gotebanga nigo ogochikoira chibese chibilioni emiayemo asatebire mulane nchira yemo yogo chiko kine uchumi ensi ya Kenya nabaiko ogokoro muchando bwoboyo obeire mensi ya Kenya mwanjito mulgeria na somero mugano yo ase gazeti ya The Daily Nation ase page 10 basomera sobwagari. Okay. Wancho muligeri togenda tukulira search gazeti ningigairete nga chwena bwato mugano gitatete gukwana kurwa se gazeti ya lichiko ndira omwana harakati atagete libekwe egere ine testape chitu egere li prevent ngendo tokoroka labor ward pulling kose violent against women kero bakuibora konya korama pasbati chigwadime kero bakuibora that is violent neli chikolita kereli beko no nyinche keganyora se bakubugolia mato bakambugolia matonso epara lichikeli ikole kwendeli beko umate no ensara ni ganyore tu mwana isa ukoropusa kakabwate emiaka 90 something 90 I think pipiri kali rumugano na rusije pipe kwa makanyora nyaruka yarwete nini school moisonde are ward akonya korama basubati torakora koibora sijui what nini inki nayo gutonga wancho muligereria gali beko wancho muligereria bwacho muligereria murwaneli bo bana bwa mwanya bantonto taite komanyanga mbabwato bwa matebode bwezi da chweya egora regule bakama matolacha bo muri tusi ayande totakwane nini ase okay Diana watagete tororenga kitwa tianetio moske Mwakibaki mwaka 2007 producer no yeta magana yu ngagitena egugali na Barnabas ninyi wetinga nonye nare ngo mokechinga kicho bwana bugachakire gosoka nare ngo mokechinga kicho andicho yana kwanira chweya nayo kuna statement no enendo na kieko endo ningi bwana 2007 na inumo chitu mokatianyo murai marogoba abakenya bataiyo abana inchi bakawaida bataiyo nje by the way nkisi town nalenge nje tako stokera na ne tv kwa kuli tigabarete kiripo kyo kwa tema kuligeli ke obo maena bon ya kera Mimi Mwai Kibaki na hapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkujufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote wa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Kenya bila uoga, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Munchumurigereria kwarorire buna moske Mwai-Kibaki atianetigwo mwaka w'ichiri bibere na isana na ibere na omoske bumuna chibine gwekigambere kenene ngakeyo Francis Gisheru gakeyo chinse chianya takaba kumutiani oise kurigereria se clip kelichweya kwara kireke muamu tali kireke muamu kumwamu tali obukoro buoka chinga kichioka yale chia kolekane tamangana ayu iwa yarenge magaro yesunteime and some parts of the country konya babu toire nini estima ngayuma tatia niriti ose state house igonga ntote mete no etu arenge in darkness ntote mete taminyo getiko chi parakime kama majirani lichiko bono lichiko again ebinde na biko gera lichiko ya 2010 abantu bakaligerere bataba no ntoliko enda 2007 we number 1 litukeli okutianiwa a public holiday. Number 2 president yetianiwa korosaine mpaka saa 8 igoko gutianiwa saa 3:30 we don't organize that nonye ngoroche ruto nonye na bagabana kasarani ba menyoketie kwedo kwangu saa 8 naro chiweta naro constitutionally kiape kyokolia mwacho muligereria nigotogendete kuligereria ya Sarichi gazeti ndarabasoki siku yense ya Kenya timanye tinga ase gazeti ya the Star no bwata muganonde turarigereria the Star ngaite ntwa kwanira gashagwa ne kisha holda chiae over company because yarata ite 50% shares ngendo kende da kwanira nkelindo chenga KTDA ita kale to buyo 30,000 tons kwa hiyo buyo koru China abalimi gererinde babeke chai okay moko moise kongolere chai na ende mondole kando kero to arura nimba erese history obuyo. Okay. Wanchete bintu byuko nakugulirwe gara bateya bande no bara mwanchu muligeli ntuntu ligo gwakania atagatebya sekene ngakigendera lakini usikoligelia se page ya 25 ya gazeti ya The Standard bakare bateba chiribu nigo banganyire kurwa asense ya Sudani ekera o mwatekano gendete kubera asense yo sana namono bagateba nensemo ya mocha ya Darfur ekyombekia United Nations kose obomo bwichinse Kenya bakagoteba nigo bateba abamenyi bense ya Sudani goitani emero chiribu 30 na isano na emoni go banyarko bakorwa sechi emechi yabo chinga cyabo binyuru byabo maega yokonyara kwa bakoberwa bakumbikoserelwa nekyombekia abanyanyimbo na gotego barwa sechi nsemecho nigo nseme yuasa matukabwa ngo yanyara kwa bageko ensemo yokurwana chisegi echichenyara kwa chikogendege kakemia kebere ase abanyanyimbo abanene ba jeshi bense ya Sudani bakari kwa bakurwana nekyombekeliki ya Rapid Support Air Forces agekorunga RSF na nigo bateba nigo esegie yegendrete gatigati yo enseme kurukunga Kodavan asibakale bateba nigo ere gatigati yechi province ibere chire asense ya Sudan asikali batebe kana sama tukabwa ngo chi nseme chibere nigo chigendete kurwanira uburayi akoranga nigo kunyara kwa bagakwira chinguru na kubatekana noroboti rwarwetwe ne kyombe kyobo mu bwechinse kiatebete gwetania bantabu na batebya chiribwe 30 na isano nemo nigo barule asichinse mechio na gotama asabona bande batamanyete esbakogenda na nigo boniga mu baro yogendete comment kana nigo bagateba abarwaniriri bekyombeke kya Rapid Support Forces bagendete kogenda sebinyoro na kubiterelia abanyakenyoro kuba bekasi chisegi na namono egento keireire ense igotwara omuchando ubuno uburayi bukurwanirerwa asense ya Sudan so 36,000 mbalinga kera ukurwaiga kwakorire gaskurwe Soko TV igoko genda mbaka bugu either kwagenda kwaline gari yago kwakane matatu gose gwachaka nokuguru kuikabugu kera gwikire nyumba njira nero kwanda choro kurute bikuru tenjire lingu yunyanga wate abo ikaransa lakini kera okonyora bono okogenda utamanyetia sogochia
nega sienko sano mwancho muligereri numugano bwogo ichania asenchira yo chisigi chigendete kubera nande boniga bagateba abantu abange basiriyo bugima se chinsemecho kabagateba nga nige kyombeki kia RSF kendete kuitaba ntabange kiro kwibata nga bintu binde bitakwanekane ibikorwa byobusalia byobuiti bigokorekana senseme ya Darfur iga Sudan asfakale bateba antabange pagendete konyoro muchando bone kyombe yoga kira senseme igendete no gotema korra gosenke bakonya ikurunga Red Crescent Volunteers igendete koranga abantu banyar ko bakonyora kyombe kia United Nations kere inse yobotendelibwa Antonio Guterres nigo kendete goteba nga obombuira nabo nande Innocent igoro naroche chikwende chinde challenge online umuntu otare osekaro kende otachinyole raisi ase kende kia rapid response support forces bakurwania serikali ya Sudan igo bale kufusia abantu betindeke ngolere mire ugofosu gwasoime abantu bamino batebigwa kole kwere swama limwire swama wetindeke kole moyo problem era ne o amabutani gabete discovered in Sudan in the year 1970 akere country ebwata mafuta wese koligereri buna ku nini Saudi Arabia Saudi Arabia ngaite number 2 number 1 Venezuela number 3 Kuwait na wache bangete Saudi Arabia pesa yabo nto ni kuruko kuletandire pesa yabo si dinari ere equivalent to how much dola about ni get 165 against 135 against Kenyan shilling 120 bari nkaete Diana no njekali online ni around 450 so meaning kala mafutale sino naende monye tumeke biya muragende ase yani okonyora na country kimaendeleo kiuchumi mwakinire lakini wono ligereri problem yere nini Sudan egento kerega igesegiere ga enene ngobwenereta go control amafutali yabo yani basinyurugo chichamo baywana nenga mafutati gakaruga binde itiga biyuga umupangirio noroyo nakinago te bichi mineral chichire muina chire what 8 trillion chire kabere a blessing gocha sense ito ya Kenya gosebe kasi gete ibintu tutana kora oncho muligereri ni gotwendete kuligeria yale sechi gazeti chwe yotebiro kuigwana yaro kuigwana tole atoeliwiria tutabwati mabuli manene tutaragenda asilibolio ntete goso ya sense mwichigosoli se gazeti ya The Standard bagoteba nigo bono umugosoli umukuru gwi club kia Liverpool Xavi Alonso uibono kora timu ya Liverpool au chikobaga ko yira timu ya Real Madrid ko ikasegeti kia Liverpool gutukubwarera bachikogosolia igiye mu yobonyangongo bwa boraya ikurunga Champions League asekimina nekyo kiranye ko bakorekana asigeti kia Anfield. Liverpool nige ko yariganie timu yu ya Real Madrid chinsa isano chiamu botukolero saa 5 ya botuko sibagonyara ko baba kogosolia asigeti kyo naboigo asigeti kia Slavia Praha timu ya Arsenal ngo genda ororo chinsa ibire nechiteke 45 boigo timu ya Paris Saint-Germain nero ngogosolia na Bayern Munich chinsa isane chabo tuko Atletico Madrid egosolina Union SG botuko na boigo Juventus egosolina Sporting SP na boigo Tottenham egosolina Copenhagen oncho muligereri chena ataka kora kwanero mupira chwe aso mupira no tobegeta matebekania wantebi na Harambee Stars na Shabana na koire Buraya nobwate yugo support usichose ne chiao liswali ligia liragera nkogolebe chae bono mambira ndi kogorani okay igongo support team ende yonsi egoitase no omwanchu muligereria
Kindo chegali tu ni bandi kirete screen asende kolire kwede ikamanyingana kuigubya kuigubya nasukange na seti ngiye kogera ubwate gekore rio kimubwate yani muko itanga timu gasini ni karu relegation insali mtoli korara kwere estate team chi hospital itire chi relegation abotochi barasa Marieta Manchester United ne chindo mwanchumuligera Diana gwatege ntoto kolera omurando nenche no ruranganchiro swembeo kibati tobekere mu Rwanda arafu ainyolere ndege ndonkere naete panapasi kana gulete panapasi chae nkiako ko Mwanjito magire katuganyete byawira se gazeti ya The Daily Nation katugochigo kolera omu Rwanda nene wari gaiga kurase gazeti ya The Daily Nation. Okay. Endoche Oburu Odinga no wari gorogari tumetigo senensara tiganda tebe nsara gerense lakini ndoche no wari gorogaria ndaitechwa yorigerio mu Rwanda origaria se screen broad based UDA oriyo chakalia ochakali Diana no yone orino yo standards on New York Marathon aba Kenya nigo bachiete asumuchu New York bakaleta ebyegwa abasubati ko basacha nando basacha raundi tolibosyo sana naende egotokore tibiya naende apart from Harambee Stars yani karabanda bakubwa abanyangonga abanyangongaba babo Ereniobiri yabo bonsipi amanyi ngarara goigubya ako nona kaburuire kare gocho mubere gakorahera okay uko igubya lero the standard bapi abantu bamanya go kire stadium ingima pendera yaito yatiru gugoro okay national anthem ya correct ya te you feel a Kenya ni nyuma rende mae ga tutaraja tonyorenga share singo baganchire nayo tubwati you feel a Kenyan. Okay. Diana tate bado yode. Oyo netigacho ya tebe ikegera ndoche no arange gaiga. Okay, broad based. Nindoche UDA. Nindoche galia ka etwani ya chire igoro. Ekwa etwani wala ya chire igoro. Etwani yeye. Etwani nkanu lakini ekimachikotwara maiso na ndama chikorekana buno yo Oburu Odinga. No maete egente ke kolete kwere a compass because karo koligererie twani eju ebwate face ya Oburu Odinga naende chi aro chance kwaroranga oyo muina ataligira dis wanga boligo se na mone nere ODM bagenda tekoligereria ki etwani nerego dictate ngaki nere yani shaft yani motori yogatigati ese koligereria ibinde byose bono gaiga ibinde byose ibinde direction bigoligi ODM na UDA birabyo direction yabo bararekane batete gateba neye mu broad based 2027 ama tabeka ni narabu timayetie narabu ODM na udachiramo chayango na udaga oyo maita kwani sio roche taiye kai abande bara ubakongete bazongete timati wazene Edwin Sifuna kale na Babu Wino siasa ya Kenya mwancho muligereri wikirabu nchete tetokole lakini liboli nyalirororo liboli ekiripkia ichweya tokore na arikobekerwa liboli ndiro nende karongo boli liboli okobeke simigora senyeruche okay lakini ngwate balero no molembe re bitongo boli bire raisi tiga kora clip ikyo gotetebi nikige gukwanira bono manyete okay tiga turakibikirwa sembe erotatebi Siya baba
chweya gakare kogenda amathabau akare kogenda isinagogi the last time na sororo the last time na rocho monta wake soma sauti mbabo jeje yokocha nande ngoli bana there was another player in Nigeria yali etali ya chira kega na role waka kwerende Bafemi Martins ingo kora arenge boigo Bafemi na role abanke bagokora boigo none mugoso na role nge club ya Chelsea Victor Ikipepa na rango kora arenge warmaete ntubwate the Gospel of Matthew chapter 24 gendo some yonzi tika kobo mworo naye rero bwate pake kwerende pinte bitoko nya korora biko nya gokolekana gaiga summary rule the Gospel of Matthew chapter 24 asawate bwa and the gospel of the kingdom tumatinga kindaje beke kusi ego chakaba preached throughout the world as a testimony then the end will come the gospel of the kingdom wacha gospel kero je chibesa nini mtuntu manyeti bindebyo iko karasoma pipiria ali bagamba uliri swali ntete ko kwalibaga kogera nyweto mugeni itochire na nene mono rero tutete gukwanira mange igoro y'uburayi akitugonyara ko batukuru soburayi tuchakire kurigera ikisemi cheito tuche turigereri nka kitoko genda se binyoro bitu tunyara ko batokoreta maunchureri na nene mono torore nka kyabantu baito bakogenda busyo asenchira enkirano chweya iswali ntaisi bekesimibora weka esimibora because simiane chwangi yakora ke batimukereria magoko igora tu kogo kune keyboard iga cause mo bwata communication iga mutete akune keyboard igali abate amachivu arega nega rero chibasa bwate ne chingara kina mo gochire ndagete Diana na Innocent kero mondo anem two members of parliament were assassinated in Kenya. Mugape were naboigo ongondo were aminio tigera yo you account party mata na ro ikanyo goikanyore aba MP babere aba se yumane kanya soki mogo soki besa igo na morengerere ndeba bangau sabo aba ngao gateba na ko ile example tomba abono nkyo kongera example na ndine yari okay sawa tomba na ongondo were bono ngondo were na ndo mwere ndira singondo were banda bara bwange ntobwata Peter Mushai ntobwata Wings Kodek gama pio pinto baraba ntobwata no enoro yonde Roberts Robert uko George Mushai oyo agoiteretu muino gaira ndabo bono esenyencho abantu barorerende gakia sobwegendo rero kwarorekana koreta maswali ya mororo tuminyorere gaiga barigirire tia sembeo batebe ngatari ogocha gwacha gotobuli egere besero ngende guyeche ni atana nari jetingo egene tie basa na Felix tango achi kulige change okay jetimba egene ti yoyo na achiche na kai kibatibe kama bokose twanyorire kai rero ngonyora tuli chibeso mwanchu muri gukirabu twarure SSM echi gazeti na incherero tintageti kumubuli senye chachira sobwororo akuruku AI ebesero nero bakonyerino bateyo oyebugati tondo mutumu kutugura na twira no mugenito Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumucho Manu Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano Emanya mange Naboigo bwatra Nensoko TV Koigeka chingenjo chiomugusi Ensoko TV Oboroso Bumugusi
Norosiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichibuliao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au. Tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie vyombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira. Ose toakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuri oborosa tabaka academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo gye fees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokigwa munakigosori egatiye binde nguru turabo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba amenye time endagire yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwakogo changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Kera kama tingatara, daiketa onia nyamira na rena shauri sangwe, ngararombo ijana. Muligari bwa Soko TV, oyo no moroberio bwo kuongolia Mareko na Inje mwana mboka Edwin Nyang'au. Turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakira chinsa 11 cyamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasikerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa nugane byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao e company ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ecyugusharire bimerya mache chigenerator chisolar panel amone chimashine cyogukenura mache nkwaga cyabari giswimming pool na kugisibya nkoni baramalyogo yogukenura mache asumo cy'ubusongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnetie negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708623645 gose 0711079840
gose 0711 079324. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyara ko batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nenyara ko bakoigwewa. Mwancho muligereri ntonyara ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara ko batoko ireke gusioro no mugusi anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyara ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyara ko bagakoigwewa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni Soko TV no gotochi ko batoko kora eke igekuru gyeito tonyara ko batoko gekora asenjera bwenerete. Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tonyara ko batoko korareria okorari kwanya gusira asenjera ebwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mututire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Bona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolio keraritko oliechima mosi gochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Buya kegimo Mwancho muligereri Ensoko TV umurubiri Ensoko bwakire na ndebono nigo twasoire nsemo ya kabero Mwancho muligereri tuchikoba tugukwana yo mweli actually no mogeni itogo aiga se studio asitubwate ngwana nene namono tete kuligereri nga ubara yobo yembo rubyobo na namono nga kitugo nyara ko batukwaga chobora ikurwase abana bake gutira iga paka baje gukira baje kababanta bane nabanyara ko bakoira libagali yoborai na nchira kitoko nyara ko batoko genda busibu negesaku ogotokonya gukwana ngwane yunomuske Zakari orase studio mambia bono ntagete mweli baga anyara ko baga kwani agate yamalietae egere togendere bosio buya mono umuske asokonyara libaga go Ensoko TV. Asante sana egere se mambia bono tukwane ntagete uligerie kamera ya ukwani umugusi omatebya nga kyokoro kwa sachinde akora bebuya. Asante sana njengoro ku Zakari onduso nyamatali lakini mono onkoro ku Olympic asenge njega siane walimu tenne te school ko Olympic group of schools so nale ko erali bageli ase mambia bano kokwania abantu baminto ba mwanya getinge ngambe yamule mwensi na ndente kete kote banga Innocent mbia mana senge ncho konkaribisha
na kongali bagali abene gukwana nabantu baminto bagusi tosemanie na korototana tumanya ngaitole na ndengaito kogenda gocha biya kegima no korototana na gosemania bunatebire musike Zakari Nduso nigateba amanyekani to Olympic ndaite komanyanga Olympic ya minyogete uside skuru lakini ngonyora tulilibaga komanya mange kurwa asale semambia bona bokandira gutubwatia sensemo yo mtandao o Facebook ogendere utofollow Soko TV anamona na bokonyole live link to begetabu unyara ko bago tuligererio ogenda sensemo eli ya YouTube unyara ko bago subscribe Soko TV na onyole umurubiri bwa Soko bwakire ase tubigete senseme ya live na bokonyara ko bago tubwatia ya mase ya mona boigo na bokogenda senseme eli ya SMS unyara ko bago tutumira namba ito yo studio 0788666663 itiganye tebe buya 0788666663 ano mwelio twakolerisa to na bogonyara ko beke kerengera kiao na namono onye komanyete Mr Olympic na bokumubolinga inkieke wese mambi abono maybe urato ko bwateli boli nyole ko bato kwa gacha na senchira yo wikira no mwancho muligeli na boygo na bogonyara ko bago kubeka kerengera kende gionsi yabu sense me ito nyara ko to kwa na WhatsApp inambe neroro na bokonyara ko bago ko yebekoro na namono to nyara ko bato kogenda busi mogani butambekera achirega iga togoteba nga karibu na twatebire asante sana na twanyara ko batuku mwaligania ne lingana litu kuli kalingana limuamu entubwate section ya yamo togonyara ko batu kubolinga ayenkyoro choramanya endo nerororo ne ngondi nerororo endo ti telikoganya engondi yegeli ngaki kunyara ko bage kubuga gose kurwinduma yaye kioroche uramanye semambi yabono nendo te koganya ngondi yeli bage ariko bage kurwindumo yaye nawoiga endo tebwati okoyera kayarorire endagera ekobwata limo ya sansora na koragera ande teri koli yonse manyete ende koli ebimu bikewa yatego chabu mansa muna jejana konyora so na nyebwate chinguru netama ende koinyorere nga mansa mungurure maega na yanyora ego teri koli ekole teri oja yari tebwati boinche ne chinguru ebwa ego sansora ebimu byansuyoka mansa yatige bindu jabu nyanga unera yanyora nyanga wekara yanyore yabuga nero yaita nyanga weko kayabuga nero yaita yakege mu mwalimu Soko nyora libaga gochaga iganga ki Olympics yegendere Olympic mbiachire mbia togenderete amatemu ya bana ba grade 9 twakorete igoro na ndi twaro chenga mbia bakorete eko era abana mbabwa atoboremu asamatemu na ndito gosabanya saba konye matoke aba maya lina baro banyoli bali kwenda senior secondary schools na amatemu secondary schools na na chagete igoro eto kweli bagali abena gusabira abana baito bagusi ase babetanga nyasaba konye abaye afyengia akonye nabo ali bali bako babatenerete ende bakora matemu ababuya eko era mambia yaito mambia mogusi mambia mo Kenya no mu Africa etegemete kegoli eketokorosi bono etegemete kegoli eketokorosi ngakire chisemi chito gusi bono kwabeli roro Olympics kemina nayo bwatene giye chisemi gakiokeligeretie sensemo yaito yagusi abantu baito bamanyire umuri yo muyo chicha abande naroche mwaka bw'ikirubere 2023 ndurichi gutwara KCSE tuchi gutwara yendo nga KCBE amagate mwakale a basic education Kenya certificate for basic education igobono amatemwa yachete miaka 10 miaka I think 19 something there bono aruro KCSE KCP ntwa nero ntwa Rusio kwaliganiria abanafunzi bo Olympic gojikumirana na KCBE abana bo Olympic mbale tayale miaka ba 23 ase junior secondary ya bakonyire babere machua naende basomera mangana mange so a program go se curriculum ya CB nengia ya rosiri abana baya naende ndochenga bali go join senior secondary miaka yabo ne chinguru chabo na experience kyabo kyabere kia unlike didibare go tebanga abana ba join basoe yani junior secondary have domiciled in
senior secondary secondary imwana biri byarenge bikemana I think serikali byarenge rete kabatiga in primary schools or say in junior schools so that bamachwe bana babire tayari abange nabo bari ready ko tenera na gukora ibintu nako bagaided n'abarimu abanene abana rire mangane secondary. So Olympic has prepared them. They are ready for senior secondary and then no mining next year abana baitu muna Olympic imbaso ya chisukuru chingia kuwate kana ne mosingi to abaire ne foundation to abaire rengia. Musingi inumia na ndani mono na eba gusabira autonomy aba junior secondary school ebagara ayedu betre serikali yawo as a private schools autonomy little cover there a problem because of the structure in most of the private schools and management is structured they go effective alimu abamono muna in public schools. The structure in public schools make ya balimu aba feel abalimu abaite ba junior secondary basomete hake kubwa bali bande abanyore tororo ba primary so kwanyoro my teacher alego sene P1 no monto chile ne degree ane miaka meke ne chinguru chiaye no kwei ukwaye oro chate agate banga tinta keri comics na balimu aba primary so management yasinya na sometimes age age was a generation gap. Generation gap is a problem. Ko manage abantu abake basomete ebago feeling ambata kiriko managed. Especially kara barawe anga to bwatike wangu kirikya bwejisem. So I think that's why there's a problem in public schools. Lakini as a private schools kinkera kana mono. Especially chiri well managed. Wireless rabua darale mporonga at least how is ngakire expensive go se garama kira oroko kuruchise michia CB tigatora chichakira abu manye gukina igangora tumaye go swabo machoge chache kurugoze machoge bora CB ne curriculum ere expensive osetagete garamenene etagete chibesa chinyinge and etagete chinga kichinyinge especially muna as a preparation ekobabuya as a school ebwate chibesa chiae ekonyara kugure bintu bitakeire so go prepare abana because materials chitakeire especially muna wana digital materials ebintu bya kisasa byo kwegeria abana chi laboratory echa computer laboratories ndobwate science laboratories ndobwate ebintu buna wana kugora wifi wase bundles chigotumeka na bali mosome classime electronic materials chigotumeka ebine bintu bire expensive na materials mune chi laboratory for experiments ebintu bire expensive na chi assignment chinyinge asi topic chinyinge echigota ko moibori arambali kidogo atumebesa asogo support omwana asogora chi homework na chi assignment chinyinge so keroko ligelibia na very expensive korani a project ya curriculum ya CBE na very expensive neta geto kwerwa on the side of the government serikali neta keire yeru mono aswa ku allocate chibasa chisaine na gochirwa asichinga kya bwango na ende no mwebo na nata keire erwe because ebintu bitakere ne bike binge because support omwana oyo gose biko konyo omwana oyo asoka somokuya ne sukuru nero netagete nero yetenenere buya sensemo yechibesa etoke ngonyarere kugore ebintu byaye biri bitakeire asoka konyo omwana oyo so ne curriculum era expensive na bagateba lakini naende etagete omontabe innovative aso konyora ngegento gete gya gotambereire toteba ngagiasinyire pina bokori egento gete kegotumeka kwase ko replace kelia takeire so that a lesson te etabosa nga tonyora tigento gete kelia takere kerekenene so creativity wana no ete getobongo ororo obe creative ora tegento kera replace keri mwana nyora ka lesson keri because abana bonse biba Kenya bagwikirana bintu biri mbale muna bali chitaoni na bakonyara bagwikirani na bali risabu bagwikirani ase bakale mali so nabo
okotumia the local ose bintu biribire within that environment ko make sure ngeleson ya beire ya bwene at least egento narorire korwa buna nakwanira stakeholders bale sichisemi egento narorire kerekene no koba creative koranga kyumwana oyo konyara koba go maximize potential yaye kirakora kindi gionsi asoke burunge egere agendere busyo I think essence yichisemi twaraye kwanire mechando ya capitation policy makers morororo muguna kuligereri nainu because nainu buna muri school cyabanyene nainu muri essence yokoros policy nene mono nande gwatebire no murugiri gwanchire mono lakini amarigani narabwa tumo cyane amarigani osogwe ikerania ekerenga kerikia kiganiri na nebuno emechandere lakini curriculum ero nengia policy nengia mbuyere lakini ogwikerani bono na serikali tekoreti enough preparation gose okweyanda goisaine nechinga kichisaine okwayerra nkwarengo okwayerra gete gukwayerringa gwikegento ete bikerane bwango nche in my view ango egento muna get training would have been given a more time ogo training especially abalimu bali go chakorani program we na preparation in terms of chibesa kose finances serikali make sure nga nebegete chibesa kando chiko isana chikorani program we so ebintu mbere byayerre tikumuna bana training abalimu ba budget ko enough training ango chi college training colleges universities ango njia chagete go train abalimu aba for a period of time so that kere curriculum ego chaka nabantu bali tayare abalimu bali tayare bali in private schools bali in public schools bago chake program bago kiko program bamanye tenga nkigeta keire ekerenga talinga abago chaka nabalimu batari prepared bia abalimu bali ko prepared abange abali go chabanyora abande babakonye ase on how to run this curriculum omweli bwiri tuko abana bangasoma bali mbagendete gusoma tuje tumisie target abana bali tuatakiri gutwara bagasoma mu rubiri yo CB because yonya marigani atabete burunge liona bora chakanyora tuatimbire nwena batoko omanye tabana abana bago tumeka bune experiment osako inyora CBA muna kuruyaga chagete there are so many changes yana mabadilika akoliru na mange baika batu omera ba change paka no go change na marieta bacha baka change ngabona tali CBC bona yabere CBE ebintu nebinge bya change asenge njogo tuomera so abana abatangani barabo twanchirane ebanga bune control experiment ogo faulu kwabo ntumanye tikera ngoko bakuya muna abana bagocha gocha kurumaya gakonyora abantu bamanyire se chintinde chire bamanyire se bagweta nebicararo babimanye bali abali muna bakonya babere bia anyara gisukuri kya babere bia nya serikali ya chakire bwa choka nebintu biri bya takere bya toge in schools so I think abama gamba benefit mano agora na serikali na bakonya atwalde experience plus every other person no mwibu na bakonya ronalire na bali muna bakonya abanalire ngigeta keire ne chi approach wase chi method choko somia gosenjira yoko somia na bakonya bali banalire bono I think abumbiya sana abana babo Olympic bali bakurire basokire ska barasigete turande baligirira batatebinga bone binde byabere buruki abana especially a system ya 844 Olympic ya sogati abana bange sana na ine tuwageranya saengambe ya sengenjo yobu ya bwae Olympic ya chagide muna esukuru enke lakini asengenjo tuayete orientation wase approaching ya Olympic ya kindre trate base songo in leaps and bounds yani ase chinke ya kindre bwango sana kera tu enjagide skuru engaga skuru tu achageta ke go tu keche bao lakini bona the school has grown it has now 5 campuses ne wadi school cha isano and chingia at the same time abana basokere kurwana abana bange bale abana pakana bande bale batuira nini nanda abana babo bangira abachokoro egaro montaga tebaga anyamenya to Nairobi ndage to mwana naenda asoma school asina asomete because when every time they come back
bakwira na banyora Olympic is changing and is growing. Okay. So banyora ngonya yarengeri twasomete kare yarenge iga bana mana yekire iga obuya bwaye no bonge bole. Okay. Yeah. That is good. Ekero gendete ko karaigo. Ngwantebi asali ngakaguru ko sokuru. Agusi. Nje nkuru nsema ya mana iskuru cyane kira nsema ya babasi abo machoge. Lakini tubwate skura ya mukili goris. Yere Rift Valley. Bono Mr Olympic yo monyene teko so. Twatigire bono Olympic skuru twaraye bekire kanda sini. So nje enyibo ira se constituency ko ko machoge chacha. Na nyechiga asichane ngo chikorera in other constituencies. Lakini enyibo ira sagro ko machoge chacha. Ko machoge chache na ndobwate skura ya mero machoge borabo. Na nende to beke skuru yende machoge chache. So konya abantu ba machoge chache. Okay. Yeah. BCC. Nabona igwe ko runga bo machoge chache constituency. BCC. BCC. Na ndinere na igwe te ko rukubu machoge borabu constituency BBC. Yeah. Ogaraga ituo byeino mwajage go byaga na abbreviations jeno. Jigendere. Kwagakira abana kwasomira abana. And then now bono nindochi no bwatekerenga getaiga gutaite kurigia nkyo mu machogo ya kaganeti muna mwaka mubaga igo yonde no yoborabu no yonde no yo charge onyorire kirenga kilikia bekiroro in the first place igoro ya leadership leadership ya machoga chache ne disappointed yake wase ne machoga mbale disappointed wase mbaisa negative ya na leadership ya asenga kie na manyete borai boro neje scorecard borai abantu bali bako borai ne chinguru cha bago donate wo cha sole because tolikende ekare so special lakini karanya saa wanchire na abantu ba wanchire batenga aye tutenenere nande to wakilisha segete so mangana siasa is about representation na abantu ke bago to mirase etage to ile chiriboti chiabo tali ile chiriboti chiabo because tali ayo kwe wakilisha so aba machoga chache mbafire tinga especially buna bone senga ke mbale underrepresented yani birangere byabo mbira ikerana muna balengereti so ubora yo buna boko gera aba machoga chache bagate ngondu sabana naye muna twa koligere ko muna wacha gasi yao muna wa konyira abana babanta abange contribution ya which as a society osakwa so ase a parliament toko echinguri cha parliament na enchira bandoche with my honesty and my determination and my industry and hard work na baroche ngana banda bawakilisha bia na nina banda baroberelia constituency bia mangana baikirane. Okay. Ngio machoga atagitese bono iga mu machoga bono iga atagita magendero amange as ale social and economic. Okay. Muna one problem na batebi ya representation. Aba machoga mba feel tinga mbali represented na ande mbali included. Matege ndongere togoro ka inclusion. Yani abantu bago feelinga esabali eno toramo. That is a social development. Okay. Omonta no otaramo akende, otaramo kolra akende ya development. Omonta natake ta feelinga na part of the movement. Esabali no baramo. So aba machoga bange babate abanga mbaro chinga mbali included gose. Yani mbali included asama gende rabo. Mbabuga tia sabago kwa na magenda rabo yani mbali go ikiroborai bagotebinga nkipatagete na ende mbaisa negete neke ya koliru that social development mbatagete economic development ba anton kolera bali muna wana chipara chiabo mbaisa negete nga chipara chiabo mbiyachire mbaisa negeti social amenities muna muna chistima mbaisa negete sana amanga nechi seminar ba kolera muna. Okay. Abata nga jiskuru cyawo machoge echira neglected. Njitage to monto oranyale ko motivate abalimu, motivate abana na bayiboli aboreke direction yinya in terms of education because chisembiro chikira sectional. Okay. Anya mokorara nabo sembiro chikorara. Anya mokorara na abana bene bagosomera ninse yembeto manyete. Ebirasi na babiko abana basomera sembete asenge njobora ibotali obuya. So asenge njonto bwate chibesa chiko develop schools for example in the form of CDF ndo bwate chibasari chiko kwanya abana ba kureme chemetaka aba machoge mbaisa negetine nchira chi development yechu school ere
mbaisa negeti ne chibasari na chikoru mbaisa negeti na inclusion in the academic arena bari koranga bora imbara boko abwate in the academic arena especially abarimu na abayiboli na abana so ekina kyo erango babwate enene na reyo oborai bwegisemi cyabo batagete oborai bwe social amenities batagete amache chinsoko chimamanyanga chinsoko cyabo nchirendire bamanyanga mbale mere bisima chipare cyabo nchirororo ebintu ebike tali bintu binene bikale so unique lakini biko matter in the life yabo machoyo wate kwa vile se school yawe ya Olympic watu wale chinsagi kero bwate chinsagi binichi guchuri komera ne school cya serikali asa abana bagosoma abantu mbaganeti banyore abana babatwale ebirasi twaro tali bo machoge yoka infrastructure ito school erense which is the most immediate thing yora college school apart from maybe baroli ukubwaga chibwe webigirasi twabarolire rero na ubororo mono machoge maybe nonye no yo tegerete because se mi kwase miondo obogolia which is the most immediate thing orate yo machoge sese mi ora fixige enye bakwalibaga osikeli yoro chikere missing gap na whatever missing manyete tiango tebinga koro morai aspect is the human resource abantu abakorega si in schools especially parents na abarimu it may appear very small na baraka na gento karege lakini leadership kare yaba ikirange na abarimu bali bakora akisukuru myaka ya maga twaranyararira leadership for example as a mnamo MP onyare go ikabari mwange na kubasemia mosema ni bagatebe michando yabo nayo batebe na masimoko enda gucha oligiye njera yoko ba motivate kisemi che constituency chigosuka moto ekero bagatebiri na bono manye muno koleta abayibulime no manye muno koleta na injection ya muna bona chibasa cha CDF emesada chi grant bintu binde bitakere in schools ekyo ne support itakere kurwase omorai lakini barai bange bali koranga inkere necessary ebakagete bintu mbikaro ebinene bigokorwa human resource is ekine inensema abantu bali bakolegas inensema nene sana onyare ko baikange muna balimu onyare ko motivate yobatenga tugeta in direction ye twarorire ababunge bakorirayo ende twarorire chiskuru cyabo na kiya chenjete omo bunge buna Ezekiel Machau ninyorete nagasomiria se constituency ya enga kigete iwana aroche egasia buna rekonyekora he could move around schools nanja sana aregosomina gachirororo okwana nabalimu okwana nabana no mayete no ike skuru okwana nabana that is a great thing that is inspirational ngo batigera ule maki bate abanganta techa kwa Zakari kobwa kerobolete pi you know when you appear as a leader talina negente kenene lakini negento ke tigara samongo ya balimu balia getigara samongo ya bana that's a social development yo montao kanga negento keregeke abanta abakero wike for example as a leader o sikire muno mubunge o wike sukuru wakwana na abana bali okuba motivate bakomijisa emindo jine chingia nande bakuminga kindoche nonyena nabantu abarayi baito mbatoganyete barorega stogokora you know that is so motivational ekero kwa nabarimu wachiro roso batenge ngoko ngeikali na nditati makonya abana ibo bakomanyanga no baligerete bamanyanga erisore mubunge no likorete no liregaiga ekinege ento orali abantu abange bararo munene ntegeke lakini ekinege ento kereke nne sana no nyine gali yo kwachire sukuru onye kwachire gali nne sukuru abana aboga ngo so bali koligelinga kinanje nchako soma nanje nchako weka na muno so you motivate these people and you make them to work na bokogera bakolega asi abo mono na ekero kwachire sukuru na bako endo ligere for example ngaki mubwate laboratory bwero rera bye komanyene nkwaro cyo musike matiangi ekera renge minister ejisemi na bare go popu sukuru that was not a simple thing igine ntukiarenge kan no manyete kubwa karaga ikaranste jogo house ati mogeto atamanyete nga sukuru nga ichire ngikagendera in schools schools inchire bamamanye nga mo waziri ngochare aba mwalimu agoche sukuru karalituko
naende na bagosoma ng'akero kende nabo mugwasira rapopu gata ekende yonse. So in fact appearance and being close to schools ekine gento kerekenen. Okay, watebere ko bangeni ji school buna twakwanira chisemi cha CBC because ndigirete karango ligyo burayi bwao igobore both mono ase chisemi na mono watebere igoro yobwagachi no no bwechipara. Yes. Tintigarete se chi school njire chire gusi I don't know se bumachoge bo church ne bwate biti bindo konyora birege tunugo igori ya mate ya ruguru chigari rero ndo chikari kugurwa abajumbe bakogenda bagura mono ni chigari chia yellow. I think sometimes tali go criticizing because nabakonyora ne community yamate tugurire gari but need nero arabuna bono CBC mwatabire no nebiti abana bawe express libawakira umupira development infrastructure binteka minebi uburayi buri gusi. Is it picking up that one? Knowledge playground yokonyora bado turachi develop to a level abana abonse umate no rosi geti abana base we expressly is even important ko bagolere gari yocha kubutabu nande kera bakogenda linde yabu negente tarosi. Yes, na order sukuru chiko godo chigali chitatageti chigali kwanyora nande kwanyora siasa wasoka ngaya ngaya na njire gari egorire enga naende koragera nkore kurwa segari yenje ngategori ribuya egari ate nagau nimbwate sukuru ntaite convention yemo egari kase yagachite ndoje ngagosende moya sokire bo machoge egache gashikerwa abo none insurance teyo nona bari baretere tu none driver teyo yani egari egate nagau bosaigo ribaga monto ko ende sukuru. That is why I was saying omorai no take to ende sukuru omanye the immediate needs naendo obeke priority kere sukuru ne bwate order of priority yani ebintu birieta gete mono kovuge binde omanyete mbosa ogore gento getago konye for example ogore gari utanyare kobeka mafuta onyebeke nyomba abo ngine lone wasaba kwa gore gari yago sinyira mafuta teko genda garage tokonyetumia gwichande chibese chichige yanda takobosa gusichigukwa. That is why I talk about priorities. You cannot understand priorities tokomanya iki abantu batagete unless you wasoya se bikoro to byabo mukwane na barabu omanye gento getakeire munabone egeti ne gento getakeire on a daily basis. Serikali mno for example ya Kenya ya tete ngo to select stadium stadium egi no nyantra chirora chisakoba ekine chiko motivate ekoriegeke kechake michezo na nito produce aba munyoki aba akime pira na bantu bande. So schools kare chitabu ati facilities munabona kwanyore bitina obiroro bitakire kolemwa biro sigubuya bitumeke kwanyora birasi na obiro bitakere korosi kubuya bitumeke chila laboratory na bachiro chitakere korosi kuchibekwe bintu chitumeke kwanyora binte bimbiyo kwanyora muna for example bona digital learning ebintu muna wifi netakere beko school nande yakanero kerengaki etumeke. So our priorities njitakere chiregererwa as schools elinde agento kare konya abana immediately gechakeru negego chako konya baadaye kena kubugati kare kurumaya. That is why okuwa abantu banyakwane gore andindi nyoro ne school chia Kiharu asenge njena nkoenda ali school manyakere school egente tagete andoro se bintu biko meki abana biko dignify no na abana abana matemba tagete yani basomere as environment friendly. Okay. Yani bakwe ungambu yabale tokor galana friendly environment ekine geta kereko promoted where there is safety and they can grow with confidence yana wako kina wale metenga na inchine sukuru na renge. Okay. Unlike kerago so amerase none kero getayo none kerase getayo ya nono mwalimu atayo none laboratory atayo atana kumanya egento kerigeta kera. Okay. Yeah. Wancho muligerli ni gotole no moske Zakari Onduso na ande umanyekalite no Olympic no manyane chiskuru cho Olympics ndende te kwana regoro yechisemi twasoire regoro yoburai na mono twaligere iria sense meye gurunga BCC umachoge chache constituency asagende te gototebi ngangi kilikeganiri gokorekana na mono nigagende te gukwanera mbunandigereti igentaga teba no komanya abantu gwikabantange unyara ko bago kubarosa na kubabeka sobwamo asenchira yobekirano nabaganda gutumekera ngereri kyago namba ito ya studio gere 078866
6663 ili tonyare koba tokoranga twanyare koba tugukwana naye semambia bono gwetera ase SMS nabo igo tonyare koba tokogenda busi na asenjire nde wikira no mwanchi muri nabo kogenda sesemo ya Facebook na ronyare koba gukuru birengere byao tororenga kitokogendera ili tororenga twanyare koba tugukwana na koranga yanyare kanire gokorekana asenjira ere endonge mwanchi muri gereri aigane Soko TV omuske Tuona tigandara kurangeli boyo. Mbeya mana. Bantu bose piba gukwana burungi. Yes. Ituko yoko genda gokora ibikorwa. No muchando kobera. Lituko libikorwa. No muchando kobera. Gusi yaito tubugata barayi baito. Tubugata boni gemerobili gendete ya empowerment. Tubugate merobili remenge. Bone se bikorwa. Actions. Nonta getora tatebinga ngakitora akore to actualize ibikorwa ebi because troshna yawa kwanire perhaps a track record to kuligire na ali square abels murayonde wensi yogochoru na roro gochoru esenchi ba murigire wale community leader bunaye none kerabara yaba kuligyo burayi bawo chabaratanga korali yo manyano Olympics nabwo ataba ibuli bikiri busa to igabarato kwanire exactly aya onde gwacha kwanyolenga kiendo tebanga ki koraligia manyano Olympics yabu rero ratate no nasubuli mubule abande bari babo cyane jibes cyabo bawumura abo babanyete needs cy'abantu how do we actualize bo burayi bo bebikorwa omaete oborayi ebo korrekana abagusiba tebetenga nonya nagatuani yo karra mapema kwaranga ki agatuani aka na kikale ngora kale karabe tuani kwamanya ugachora mapema watebanga ki ebo echinda kara oni lakini mumanya gatuani mogotigari omorai akoleka nebikoro byae kuri mapema umonta akumanyekana enjira kinete enjira akore bintu byae nabo mokumanya ngo mwana oyo no mukarakari lakini bono orai ase to twabanyora twasirira ase mona ase gusi yeito na Kenya yeito nekera togo choro morai tumanyete nga omonto oyo na maene enjira kinete enjira akorire bintu byae no monto yetirita sense moyo gochanja omonto mumanyete ngo no mukarakari ono mochanja lakini ogocho akomonu abantu batebanga ki bono nero morai omoronge asengenjo agwa komonu mono gosabwa to bochanjo obonge so twamanya gochora abantu chinkonde asengenjo yani bamanyire ngana record yabo to yebugate yo bochanja iba gatokori yo monto obugata action omonto narete gokora ebintu so obugata action tago ikanjera ngamwamo chorire atenne gokora ebintu lakini omonto mochanja omonto motararwa kenda akorire omonto na omoroche ngomonto no nebesa no na abekira sasi nini no mobachi oso bachiri kibesa kurwa segete asa eta etoka obisigete ochiro ibire kibesa na mama etanga kimonto kibesa kyabwate kiro kitali kya mashara oye ande bya sara mbiya okora ana mwigwete ngaki ali asa beku na kya kaibiro moindi olia kibesa kinne kyo moindi aiba ando koletre kibesa kyo boibi na ando ko emie na ne mwate bone ro murai mago chora ngaki mo expect omonto oyo achaba korere ega singia ekara mwamwere chipchi million chino chibe sense as CDF atene aligerete nganere kirasa mabaka obobachi babo ngakimo expect omonto yo momanyete ngano omonto mochanja go senkondi ngakimo expect no acha kubakorera gose omonto for example obwate record yo bogenki obochonya gogote yo mangana igoro yo montonde ngakiayo komoremera ngakikeranyorera abantu bande tali kuchukwana obe igoro yao so we have to look at the track record y'abantu baito twaranga abantu baito ngakibakinete ngakiborai bwabore angakibakorire meroberi yabo nemeroberi y'abantu ase community actually oborai obokero bochagete bore best buya bore grounded buya abantu bokana bako gasanga ki aye naye tutagete omonto torocho omonto moronge naye so kero gocha nebintu muna chibesa ore chin chobokondi kwa influence y'abantu bagochora people should not expect you to work for them that is why for example in the national arena kwa region chigo tabanga ki bona tutagete bantu bagwa common toligeri ango monto ora implement
agenda yabasae gose ntonyore chigasi Kenya. Bakachikorigerere banyora ngaki muna Dr. Fred Matiang'i. Bakanyora ngoyo ekera ikaranse te asegasi yae. Yaro hands-on onyirigerere bakayaba. So that is why Gen Zs were crying umuntu tagete nyarebe. Watebire amaboka agarorekane n'ibikoru byo birikorekane. Siasa bona kurusirie aselia matelie kenyoro is advising is overseeing emechandero national politics tubugate bona igan tubugate kurwa seoro ngoro witurwa gusia asinini cyakiroro umugusingo nakuryare yende ikuru kwa identity yaye kakie mona yenyorete gwetere sinya chae na ndikurwa bubwe bangire ochoso wa murubilionde kwanyora at least yokoleki onyore no na identity no Matiang'i egera soete ko bumu waziri uranyore pase into abwata identity yo chiko identify umuntu buna Matiang'i. Uranyore systems tu abwate because rimoko liya serikali ko yorore aba bakurugusiye already babwate lieta liya bano embarali gorese basha babatanyare bachiko bumu waziri lakini ekero burayi bwakire kwanyora twachiro twanyora umuntu tubwate musike Fred Matiang'i tubwate Maraga nabono tubwate tindageti ko bayitania no mugabana bwe county ya Kisii nere no murayo makonyi bwe kiama kya ODM bono iga mugusi asisiasi yense munabona waye chakire ko yeso kerengere cyuru cyuramwe anyara ko bagago jago nakonyora sa ko genda guki umanyete abarayi barabuna abange barayi na community lakini owaye choko kuyabone community emogo sikwa none family kama chawagete mo kwana in one voice yo mogo sikumano so egesa gukyo mogusi ntoto kwana nga abagusi ase babeta mbatakeire batware esauti yemo osoko genda enchere yemo ekera bamanyire igo mbamanyeka barorekane muna abantu barorganized ekera mo manyeka nti muna abantu barorganized eyiye ko babuya abagusi ntotagete abakenya bange batebire mbatagete koto support through Moske Okengo Fred Okengo Matiang'i. Ekera abagusi aba Kenya ba identifyire omonto yasenge nchobu yabwaye. Etoko ba proud munabagusi. Twate abantu abagusi nto bwate abantu abangaini bakonyegeriense bakense yate abanga oyonere bona. So egento nyinari wa advice omugusi ominto ngeringa ke bati mune yakire abantu bande batebire nga yatwarorire obuyambole mino. Ango toko proud na into tukwana in one voice totebenye mwaro ro buyambole gaiga na into twabaro ro buyo obuyo kabwaro lekanire bono tigato support bagenderere so ege bati yakire abakenya batebire ngo twabare ebisi ne liyo ko gwaka mengombe nondo kama tetokateli yao na beko beye family wata ebisi ene yao around ye ekoro kwanya iriwe bisi okorende ngombe isana wasibe modri tukelirigima kwanye mtumba jinsi yaga na emaro go bagochi kama kwanya oranga amabere mbiyale amabere na mangale lakini maambia ekero monto ndakaire bisi toliko chikonyelisi nero raro muna konye akoyelisi so it's our turn muno mogusi to opportunity yarolekanire na ande yarolekanengia tigato yetume asobo ngaini to chamo tobekane abantu batosike abantu mbaba isobo tobolinga ki gatwaba etegento na ndengi moko buna ngi moko borani eyera to ite muna bagusi wakwaniriguru yebisi narigererie ese siasa ya Kenya musini maite bona nkuigware ni ntana gwa siuri moneki olengereti abaraito gochora kakinere tu abwata barayi babwata marieta gusino mboni gantu bwata bari tubwata mbabwata maskani na barabo umugusi abarayi abwate sebirengere byawo bari kwararigererie ase bono iga tubwate go itani kianda 10 baratoke babwate lieta bamanyekanire ko mwabale sikubune bwenerete abagusi abange bamwetesiko karo koligereria lakini okonyore bigocha mbaro babwate bigocha bike batanyare koro kesike yabo agateba ngango chikoro kegima nende nawonda iso wakwegesire na beko nyare kanika bireyo na nonde nare nero agateba nganjega nonkoragera wana gerongoragera kurumwena nantinko enda kuchimwena lakini a bigger picture kero to koligere boronge oborayo bwatakire bo support you from the onset gochaka bono iga eko era nabora akire mwina abo omonto mino kerago kura otebe nganje tindi kumunyoka ngocha kumunyoka baadaye nabora achiko munyoka nyoro itiru okule
Yo no chama konya. So that's what I want to say ngeringa ki. Abara ibaito bagusi. Onde bwensi bwe bachete moino ngaki ngatika trara se ko genda gochi. Oiba no monto tagete goito brayo because it watake tojine chinguru echimo. Abantu bamanya ngaki from the onset, from the start. Bamanya ngaki ntweruete na ande ntweruete. So esa utiero mo babere na nabanya okwana. Bate banga nonye motorocha ngento gete geto vegeta. Nonye motorocha ngento gete geto vegeta. Lakini rende okweba choko ngoli cha kwabo kuya somwele gete mugusia batabagenda jinse yinye jinse o sache guru wawe yale ate guru wawe ebwendere lakini rende bona karamwa irulibaga kerense yaba irulibaga goika mochamo as a block. Okay. As a block na wataka revisa kubinde biko genda igo elinde mwamanya gosikwa na nyera mo sikera ilodinga okolero ukalerwa e support ya renge yemo yomogere of course sauti ya mo ibere sato joinji ko romanya tabantu mbako 100% lakini majority kere jeta samo na bekole kananga ke abantu bali banjiro mo morayobo ba musikire ba moire support ikina kire gente kenana so na gusina bokonya mondo omubabere mbako bora batari koso ase gonde lakini muna bona iga egondere 99% igotole no muske Fredo kenga matiangi. Okay. So ababande dissenting voices go sauti jigo kwana manganale kando manomo nande mbeigwete ngambali buya wana lakini ngete mbabwate ibintu bako nakoleta bigoteba ngango tokorera baramagenda empowerment program na baibeka tukwa ni empowerment program batule alert ne ibintu bita abantu baita bakaneti bose ni into tubwate scripting akitokora ndi ibintu nje kimbegete ibintu byane mu buko njangate batulia mapero madara ora twali chibese nyumba oikoro utake urenya mu mugungu ate yayo mwako nako urenya meye na abana mbabwa ati Kenyansa bawicire school ono nende umaralia empowerment nereri ekera kwa usiringi 64 ibone empowerment yara ina no gole packet ya mabere no empowerment omanye tetiganko boli moralia ekero for example omonta abwata mataboli 2000 amataboli yokwagacha acha ekero mondo litaboli elimeli mama tebe ngaki kero na ko litaboli ne ekero monta alkorta mataboli 2000 agache nyomba ndi empowerment yabeire empowerment yakoba ekere nyombero abantu baramenye. Okay. Lakini oyo muntu litaboli kero muntu na gataboli akama ngayora agachira gataboli akama. So what we want to say ngeringa ki empowerment emineti okokora egente kemo ke okonya abantu. Chibesa chisago chamo chiagachi muna for example school. Wose para wose nyagitali inere kuru ku empowerment. Okay. Lakini ogende sukuru usiri bati ayebwata libati ele ayebwata libati ele otagole sukuru oyekero mondo libati in empowerment. So what we want to say ngeringa ki ebinto biense resources chiense njitake iriko baganwa chitumeke chisia kasia keli unga bona bugata empowerment yense no korengeli nki abantu baitu batagete. Okay. Chibesa chionse chaba pulled together chiaro shegento yokonya abantu tali ogo rusi chibesa chira pulled together osago chisiaranga kinga bugata ayikomi chincha ga chinya gitali kwa mwa siringi 60 chikwa mwa ncha ga che sukuru ncha ga che para. So what we want to say ngeringa ki let us have realism in our development. Ntobwate development plan yense eko kero ko empower monto oko mokorere gento kera mokonya sobugima bwae. Okay. Tali oko ando rusi osago sia kasia keri biento tenga that is empowerment. Okay. Aina magosa manene. Okay. Yeah. Mura yumu yano liyo konyara kwa bakwa gachumura yondakine. Yes. What are the most urgent bintu biri uligereti boniga Alva Miruka kwari ko motay boniga ari go fix umachoge chache bibwenere. Onye topo nyora ibaga maybe na borabe okogenda mate no gochorugo kale. Narora machani to kera na ire twande gangoro kiunga kunaiga ororo yogochora matiriere para na bora nyoro muntu liya ikese ikura obochori bwa makobo buntu bwao muntu gwanyoro chori gintu no nkiria tata getonyoro gikunira ochori. Yeah. Number 1. Ale wika bantane. Abantu bali baya kugambira na kruka inclusion. Eye tabuati. That is one thing that Machoge is lacking. Wherever okonyora Machoge ebatenga ntumora yoyo tarato ikange. We can only see maybe during a funeral
ache igachiteka inkeigo abaga baga chipesa iga samatanga akoleki a disappear. Might inclusion, for example, a father in a family, an absent father and a present father. I think you can understand. Omwebuli ororo no yotai ororo. Abana kero omwebuli ororo. Akana baro lakini bana komoro. Bana komoro. Bago baje babuli mamu mwamambi. Tata bano butuko naje. Andu kwenye oraji. So bantaba bintu byaba okora. Gose bintu bigenda in the constituency babi manyeti. Nero gocho okora nyana kapara iga mwana wana rochi para. Achaga ali akaleta leta gose turagiteka. Turagiteka munyoke para ekayura maraba mamwamu erore gaita egatacha maraba mamwamu no nyine mora mota bekire. Fona bantu bako bolinga kintu twanya korele bintu byo koreka bire. So muna bona chipare chipare chichamali chinke jitakere chiwe fixed. Aba machoga baisaneke. Chiskuru bona karaga tanga skuru gete twanya gachira dormitory skuru gete twanya gachira gesegento gete abantu abanyene baro batene ne skuru ibakubolinga ki ngaye dormitory yabateba yagachira ngaye kirasi kyabateba kyagachira ntutora kerora. So that is one area that he is supposed to do to make sure ngo fixiri that problem in schools. Ntobwate problem muna bono egesuntenkere bu machoe ata geta kora intervention abantu batuale non estima through Kenya Power abantu ba machoge balege sunteime bakoreranga kinga kibano tuchande gitorege sunteime abantu bandi ba machoge mbobwate na machi bakonywa echinsoko chinke chitagete kirosibu amacha arosibu because to aroda mangana ya okoro in other constituencies ebisima bikolemu amacha kumunyoka ekiabantu bakorera ebintu mbiremu nabono chibasari inebesa ere entitled kuchasa abana abataka emechi emetaka abantu ngota balenga chibasari chikoru wenchera ere up hazard nande batari koranga ndi chikoru nande chire delayed sometimes ekinegenta are guika bantange aba machoge bachiguisaneka especially bari abataka babwato konyorogoke abana baruete mechi emetaka ekinke that's another area that he needs to fix immediately because karago fixing is for the benefit of a community. So there are many other areas ekero igeta bantange ora amanyenga ki eke ngesalegete kenkelibie. Okay. Ntatengo achiteka chomwelio okwanege nto at least wara kwane leadership rero ngumanya na twale nkwaliga ni twale nge toje tuchake bono ko bochoria mono ekara tucha korano enkindi gia tokeira asigitega twana gobete jisindani torega gitoko genda guchibosio. Igento kereri make bore nyulio mo machoge basaye mbarali mbere liki chikura timadigo se machoge na ubakale 90,000 bali getigunense IBC atangasire n'igento kereri make bore nyulio machoge matebi kekero kingo batebi is long lasting naro cheka chagwa batebi ya aba menyi be nsema ya Mount Kenya moko ngaba fata buatie siko So I think amu machoge asare egento ndagete ko mwenyoria nkelinga ntobwate responsibility muno mu machoge yogo chencha oborai asengencho oborai weito mbotakere ko fix teme chando itwanyamanyire for far too long tutakere toligereria enchira togo chencha oborai nanto identify abarai abaya so that every 5 years tokoleranga ngakiwana tuakoletega. So that is one fundamental area because abara yabaya would mean development. Muna korobora yowe wetra ase kwa usiringi 100 usiringi 50 ekinegente kebena andege go itoborai as a community in turn gate development in turn gate a generation because a generation ya mambi etage tobora yobuya. Obora yobuya means a good foundation ya lero. Abana bago chamambi mbatagete a good foundation. Kato cyaro tobora yobuya dutware gisukuru chingia, dutware gipara chingia, dutware ekegori kya mambi kere prepared biya. Kera nyale go carry on after this generation has left. Na obora yobuya amanga na mangata woli na wono, nko woli gutolenga, ngakito ko prepare gochoro morai ko twale voters card abasa ento bwate bo machoge abange sana ba gukora gisukuru bona iga batakire go twale ibande batakire go twale voters card egente kyo toroje ngankira ikera nase bo machoge
ndutagete kuri yabarai bato babwate siabasae babwate ibande na babwate voters card so that we can now have the power to elect good leaders in the future. Okay. Muna baona bamachoga ndutagete kwa example kia asenge njo tuanyolre opportunity yoga chorna into president kurugusi. Ekanto bwate opportunity ye ndutagete abantu babwate batwale ibanda so bonge so that we can support the agenda yomogusi eyere eitobwate bono the big agenda tobwate ne yo ku make sure ngaki yomogusi asoiro borai kera asoiro borai usi eitone yare koraba muna chinse chinde kirabete senge ncho borai yobuya. Okay. Ego omumachoge na bwate responsibility enene yokorigereria borai munegento kere essential tali munegenta kego etabosaigo teba isokoranga borai negento kiabosaigo amanye ngo bogima bwaye abategemeta asobora yobuya no borai yobuya no monto oyomo babere batatu bagachoro morai yomuya elinde barosi mambi erengia. Okay. Yeah. Wakwanira machoge ngugusio mugima mwana direction minu muna barai bono mate ane community leader kare kare ora ali school sali at least no in touch na needs tire kitutu masaba chikaba bu machoge chache borabu na all through na bagati umugusienga na yawe mwali gara tukuru muroje ya enalgo teba umugusi responsibility enene tubogate bono ne yoko ba united to kwane in one voice eko gara ndutagete gusi ite change no go change kwa gusi ngwetra sobora ibina nateba tumanya nganto bwate umosike Fred Okengo Matiangi muno mogusi ina agenda ene yo mogusi tutagere kubeka namo na ende ekero twagogete sana by the way Innocent ekero Fred anyorete over deputy party leader wa Jubilee. Jubilee is a big party, is a party that has had leadership, yani atua roborai engakia yamo Jubilee ara engakia yamo kinege tendo kiabete kiasomo gusi to instagere go chengeranga bono ekiameke kenene kiabere geitu muna gusi ndutagire munanje nintagete koira na gusi na barai banda bonse batagere na gusi totebya abantu ba minto ngabono Jubilee tole ekara toko ba Jubilee it means ngato register in the party na ende twecho ketros chi office abantu bande ba Kenya bamanya kumanya nga Jubilee is a big party because now ntwaro do boraibo bwa Jubilee bogo chigoto konya na into kwikere agenda yitu muno mogusi so nakina gate yaba abantu bagusi bamanya nga bona stoko genda chi direction we are moving towards that party that's a party that we must promote for the welfare ya Kenya na for the welfare ya Mugusi eko arantu da getena into to produce a leader yense tekine gento tanya korra que sobora iwa Kenya wachaga go independence. Okay. Yeah. Bia kegima mwanchumuligeli twalenge no muskeza Karionduso kwe gule na kwa na semambia bono na nimono kiliate banga abo masumu gusina na mono tonyala ko batokoranga sigesa kutuanyala ko batogosirana na kubeka priorities cheite bintu biri tugane tibosio elitonyala ko batokogendera mono ana mono ntagete tukolera go murubeli nindoche David Mugaka ase agoteba ali chinsemo chia babadoga totegerete buye Clement Obado nigagoteba ali chinsemo chia Jordan Bartholomew Mumanyi Evelyn Mugunde nindoche Natasha Mcute nindoche Gaiga Edwin Machabe Anthony Ragoli muigwa baba Kinami Honorable Victor Omondo Miyenda Jason Mali Rogers Nyariki Colton Otto Christopher Tandi Duncan Ombane Onchirio Yoro Mwalimu Nere Presenter Kandindi Salome Onyoni Godfrey Ongeri Mbiyamono Dolvin Mora Musa Nyaundi Omosolibwe Susu Esther Monerwa Jeria Kirbo Barnabas Kibaso Margaret Arasa Naboigo Indoche Imak Mora bonsi pibali mwanyoleli baga tingo nyara ko basoma mwensi onyatinda gosoma talinga nanga nelinga nindoche chikuna ganda nindoche Mokogoti Pacific Lydia igaiga naboigo nindoche oyondo kurukunga Mugunde senchira yobukira no monchumuligeli mbiyamano ko bana intuko chakira chinse 12 chamambi twachagete tugachangora twachire twagumirane no mogeni na nemono twakwanire chisemi nche narora umusikeza kari Nduso uno educationist so ko chisemi anne mono ngakituranya ko batogokini chisemi na nemono kwarolira so mu chandole mwana buna tuchi kwanda umwaka ugo chaiga abayibuli babeke bakunde ke bakongo yakora juu senior secondary school nekaga nedichi nyinge sana ji school fees
structure mwachakire wasokire structure sokire ne school Jones pija sokire structure wana moyo rende kara bako ende suku bachengake ande bamanyengo mwaka abana mbatuganye mu baganeti bakundore no chorwe scholarship by the way Olympic inkordoji scholarship asa abana bari abataka that is one thing that we do as Olympic abana especially when abana gatwa chira matanga twanyalira abana siba kwerero bayire bosa bosa bayibule bakule buna nabokonyara abana ole sukuru bayibule bakule we give scholarships free scholarships abana bari basoma nana bara bange nana kya bantu banganjire denga oyo cyo tokonya mangana toroje inga kyara asinyugo to raire constituency yeah wiyake mu mwancho muligiri nincendigiri baganade tukwana nere mulimentere panel ende lina lituragendera buyeli Italia Innocent Onyango twalinge na Diana Binde muyoge nda sensemende ya kabiri kikozi kere sensemeli ya transmission neke nanege gora una John Kebati nabo igo Felista Kibendi gana litaka bamagaro balero na morra mambi gaiga senga bendi lieteli nincendi manyebuya nabo igo Rosemary no alengaiga Doreen Bonsi pina ila niringambi ya mono asoko nyara kwa konyora chingaki na kwa amo #yensoko bwa kire tumira ne mambi ati chigatatu tokale buna twakora rero nande tomente mono peko muki onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662 Ensoko TV igugatira sengenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwatigwa nchereko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini y'Ensoko TV oboroso bomogusi